حي على الفلاح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد. Para jemaah peserta kajian khusus Ramadan rahimakumullah. Samangkèn kajian sè kapèng empa', tello', empa'. Nèka membahas masalah akhlak. Sudah pernah saya sampaikan, ajaran syariat sebenarnya terdiri dari empat komponen, akidah, ibadah, hukum, dan akhlak. Atau lebih singkat, akidah, ibadah, dan akhlak. Karena hukum sudah dicakup oleh ibadah. Namong, sabellummèpon bhâdhân kaulâ mator dâ' sadhâjâna para kanca, tarètan, Madhurâ'ân, sè mungkin sepaham dengan apa yang saya sampaikan, mau diajak untuk kembali beragama dengan pedoman standar wahyu Allah atau bersyariat Allah, berkatalog Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakinlah bahwa semua yang saya sampaikan sumbernya adalah wahyu. Dengan analisa pakai kacamata tauhidillah. Mari kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan kita selalu atau Allah berkenan untuk menetapkan kita di jalur siratal mustaqim hada. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. Mator nuwun kènto. Dâ' para kanca, para pamirsa sadhâjâna, ikhwanul muslimin rahimakumullah. Saompama bâdâ sè ta' ghellem bertahan di pemahaman yang berbeda, kita mari saling menghargai. Itu kebebasan. Karena hidup adalah ujian. Ujian sama dengan kesempatan memilih. Pilihan kita di dunia, nasib kita di akhirat. Sè nomer tello', dâ' para kanca, tarètan sadhâjâ, ikhwanul muslimin rahimakumullah. Sakèrana mangghi hal-hal sè janggal atau sè kalèro sala menurut pangghâlina panjhennengngan, ponapa sè èpadâpa' molaè dâri awal. Nèka bhâdhân kaulâ dengan kerendahan hati nyo'on sapora. Ampon la kakorangan bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Bhâdhân kaulâ dhibi' kènto. Dan kaulâ dalam tahap terus belajar dan belajar, terus belajar. Mandhâr moghâ kasala'an kènto èsapora dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kaulâ èmot ketika bhâdhân kaulâ madâpa' wudu, "فامسحوا برؤوسكم." Dan kaulâ kalèro. Kopèng èkabâlâ bâgiyân dâri mowa, padahal رؤوسكم، فامسحوا برؤوسكم. Artèna, kopèng bagian dari kepala yang diusap bersamaan dengan kepala tanpa mengambil air yang baru. Èngghi maklum jhâreng pasa'an lesso lakara. Mandhâr moghâ bi' Allah èsapora'a. Amin, Allahumma amin. Supaya tak terlalu panjang lebar, kènto ngèrèng oladhi akhlak Islam. Apa sebenarnya akhlak Islam? Secara umum, akhlak adalah memenuhi hak yang berhak. Artinya kita menunaikan, memberikan hak kepada pihak yang berhak. Tapè sabellunna dâ' akhlak, dân ghulâ ngolang sè materi ghi' anona. Bid'ah. Lah, malè rèng Madhurâ tamba cè' mapanna dâggi' bid'ah nèka. Pemahaman bid'ah. Bid'ah ko baru, ca' Madhurâna. Baru sè tadâ' neng syarè'at, ghi' zaman Nabi tadâ'. Baru. Tapè sè maksud kènto dalam lingkup agama atabâ spesifik ibadah. Ibadah nèka polana ka Allah. Sè èsembhâ Allah, napa sè bisa èparèngaghi ka Allah? Kodhu dâteng dâri Allah. Maka è kènto èjellassaghi bid'ah dhalalah, bid'ah sè tersesat, penyimpangan dari tauhid, hanya terjadi dalam ibadah mahdhah, ibadah sè khusus ka Allah, yaitu amalan baru. Di zaman Nabi tadâ', dibuat materi ibadah kepada Allah. Nyarè ghânjhârân ka Allah, niat taat, tapè sè èamallaghi bânnè amalan syarè'at. Nèka bid'ah nyamana. Mungkin soal baru dalam hal-hal yang lain tidak jadi soal. Jhâ' masalah ibadah nèka. Ibadah ko nyarè ghânjhârân, bilâ ghânjhârân lèbât taat, sè ghâbây taat lo' pernah èlakonè Nabi, tadâ' parèntana neng syarè'at, nèka bid'ah dhalalah. Jhâ' kalaènna, sabbhâ marè èkoca'. Dhâddhi, mon èpèkkèr, pelaku bid'ah dhalalah meninggalkan satu bagian dari dua kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nèka mon èghâmbhârraghi Pancasila ngala' dhika kènto sèttona. Jadi, syahadat adalah dasar dari empat pilar ke belakang. Kan rukun Islam bâdâ lèma'. Kalabân asyhadu an la wa asyhadu anna Muhammad, asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna Muhammad Rasul nèka dasar dari sadhâjâna kabudhi. Salat ka Allah, sè ètoro' Rasulullah. Zakat ka Allah, tapè cara palaksanana harus noro' Rasulullah, mon toro' ta' bid'ah. Pasa ka Allah, tapè carana harus wajib noro' Rasulullah. Bilâ nyèmpang dâri Rasulullah, nyamana bid'ah. Haji dâ' nèka jhughân. Pancasila sanèka. Ketuhanan Yang Maha Esa, kemanusiaan yang adil dan beradab, persatuan Indonesia, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan garis miring perwakilan, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Nèka saongghuna ketuhanan Yang Maha Esa mendasari semua sila-sila empa' è budi. Padâ bi' nèka. Dhâddhi orèng bilâ ibadah ka Allah, lo' ngangghuy amalan syarè'at, adina'aghi sèttong. Asyhadu an la ilaha illallah, hèdâ nyembhâ ka Allah, tapè lo' noro' Rasulullah, èbuwâng Rasulullah. Bânnè en-maènan ghânto, tarètan. Lo' bisa èpèsa, ghellâ' la èsebbhut ya, dâ' bisa. Jangan serupakan Allah dengan Rasulnya, tapi jangan dipisahkan dalam iman bân taat. Ketika ibadah, jhâ' pèsa. Jhâ' ghi' bhuru. Bilâ la abhâjâng, bhâjângnga ka Allah. Tapè carana, "Shallu kama ra'aitumuni ushalli." Bilâ ta' cocok ka Rasulullah, ta' cocok ka Allah. Tapi kita harus menyadari bahwa kita sudah tenggelam di masa jahiliyah. Ketika mau diluruskan kembali, mereka posang ta' endâ', paè-bâbâ, lakar sanèka. Dhâddhi, padâ bi' zaman Nabi kèsana. Berarti orèng sè ngalakon bid'ah memasukkan tradisi budaya ke dalam agama. Cara ibadah ca'na ghellâ'. Sè èsembhâ jiyâ Allah, sè èberri' ghânjhârân jiyâ Allah, sè èamallaghi kodhu dâri Allah. Arèya amalan luar. Kan padâ bi' maso'aghi budaya ciptaan manusia ke dalam agama. Apa lo' calaka? Lha, kènto sè marèngès paghi. Dhâddhi orèng ibadah tapè paghi adâ' pa-apana. Cèng lo' taat ka Allah, bilâ ta' noro' Rasulullah, ta' taat ka Allah. Coma è Madhurâ nèka èsempen molaè lambâ' adâ' rèng abahas nèka. Maka takerjhât begitu bâdâ. Ternyata bid'ah dan syirik sudah makanan kita sehari-hari. Mon èjhelling èteropong bi' kacamata tauhid. Harapan ka Allah, taatnya harus ka Allah. Mon padâ nèka, ghâmpang. Harapan mon ibadah harus ka Allah, ngarebbhâ ka Allah tok, jhâ' bâdâ bel-embel laèn. Taat ka Allah, mon taat ka Allah dâremma? Noro' Rasulullah. Betapa banyak ayat, "Ati'ullah wa ati'ur Rasul." Nèka, è adâ' la èjellassaghi neng definisina Imam Syatibi, "Tuqsadu bis suluki 'alaiha al-mubalaghatu bit ta'abbudi lillahi ta'ala." Orèng ngalakona bid'ah nèka yâ nyamporna'aghina, lo' puas. Conto, he, ghi' bhuru bhujâng tarawih, he. Rèng Madhurâ kan lo' puas. Bâdâ orèng abhujâng lambâ' lo' èessa'aghi mon abhujâng tarawih 8 raka'at. 11 bi' witir. Lo' essa'. Sakèng dhârina lo' pernah èjellassaghi. Padahal Nabi, hadis sahih, kèng Nabi empa'-empa'. Lo' pernah nambâ Rasulullah, ca'èpon Siti Aisyah. Lo' pernah nambâ è Ramadan maupun di luar Ramadan dhâri 11 raka'at bi' witir, 8 pas 11. Kèng pa'-empa' jhâ' tanya'aghi bhâghus bân lanjhângnga. Empa'. Rèng kènto lo' essa', lo' kowat saongghuna 20 jâ lo' kowat. Maka akhèrra pas adâ' tuma'ninah. Sami Allahu Akbar, terros ka attas. Sala abhujâng sataon sakalèyan ta' èman. Enga' adâ' ayat, "Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura." Ta' tako' ghânèka. Aku tunjukkan satu amalan yang mereka amalkan. Lalu kemudian aku jadikan amalan mereka debu yang beterbangan. Adâ' pa-apana. Jhâ' solat lèt-colèt. Nabi nè jhâ' tanya'aghi bhâghus bân lanjhângnga. Coma bisa ngala' du raka'at, du raka'at, karna neng hadis laèn Nabi adhâbu, "Sholatul laili," otabâ "Qiyamul laili masna, masna." Nèka sè èkoca' ulama bi' ulama akhèrra, solat tarawih jâ adâ' bâtessa raka'atta. Adâ' bâtessa raka'atta. È Madinah pernah 36, ghi' zaman Umar bin Abdul Aziz. Imam Maliki. È kènto lo' kowat jâ-ngajâ terro 20 raka'at nyangghuwâ bâtes tangghâl solat dhuhur nè. Pas lo' essa, mon lo' sanèka, dhâddhi jâ-ngajâ, tapè lo' kowat saongghuna akhèrra pas èter-bhânter. Jhâ' rèng dinna' pa' raka'at, 8 raka'at kan, bi' luar la nyapo bi' 20. La marè kassa'. Ya Allah, nèka, pas dâ' romma. Kèng coma sè terkenal riwayat sahih, duwâ' nèka. Mon noro' Rasulullah 11 raka'at otabâ 13, noro' Sayyidina Umar, bârâmpa? 20 bân 23. Napa sala noro' Sayyidina Umar? Bhunten, Nabi adhâbu, "Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa." Sala sèttong Abu Bakar, Umar, soro toro' bi' Nabi. Coma terbatas dâ' nèka tok mon amalan. Nèka kèng conto, nyamporna'aghi ibadah tapi dengan amalan baru, bid'ah. Lo' sah. Bâdâna amalan jâ lo' sah sè dâri syarè'at. Korang rassana, riya' rè. Kata kèng dâ' iyâ. Mon pas paghi' lo' paju pas dâ' remma. Ghulâ èghâmbhârraghi kan padâ bi' orèng ngajhuwâl ano. È dinna' jhuwâl rojhâk rempa hasèlla kana'. Jhuwâl emmas, bhâthèna bisa jutaan bhâthèna. Iyâ jhuwâl è dinna', ghu paju kan. Cèng bânnè tempat, è. Padâna nèka. Lah, nèka bâdâ orèng sè adalil nèka. Lambâ' è bâkto Mi'raj Rasulullah dâpa' ka sowarghâ bi' Allah Ta'ala èberri' kasempadhân nèka nyamana buktè jâ' apa sè èdhân, "Inna wa'dallahi haqqun, fala taghurrannakumul hayatud dunya, wa la yaghurrannakum billahil ghurur." Dhâddhi, jhânjhina Allah nè, Rasulullah ampon èpakalènjhârân ka sowarghâ. Paghi' marèna kiyamat bâdâ sowarghâ, Rasulullah la dâpa'. È bâkto kassa' dâpa', ngèdhing sandhâlla Bilal. Kan mungkin khas sandhâlla. Sadheng ghulâ, dhâddheng dâpa' ka bâbâ Rasulullah atemmo bi' sahabat Bilal, tanya'aghi Bilal bin Rabah nè. "Bilal, ghulâ mè' ngèdhing sandhâlla sampèyan è attas napa?" È sowarghâ. Aghâr sè napa sè ètarèma ra-kèrana amalla sampèyan? Kèng Nabbhi la onèng jhâ' amalan napa. Saongghuna Bilal lo' malanggar. Napa polè kènto samponna bi' Nabbhi èsetujui, takrir. Bânnè bid'ah nèka. Sanajjhân lo' ètakrir sabellunna nèka saompama. Jhâreng Nabbhi adhâbu nèka, hadis nèka. Bâdâ hadis sanèka. Kèng Nabbhi lo' tao apa ra-kèra sè bisa diandalkan selain dari amalan wajib. Nèka Nabbhi adhâbu. Wah, Bilal adhâbu, "Tadâ' amalan polè, dân ghulâ kèng coma mon bilâ marèna wudu, mastè asolat. Marè wudu asolat, berarti solat sunnatul wudu." Bâdâ hadis. "Man tawadda'a nahwa wudu'i hadza," Nabbhi adhâbu nè, "Pasèra orèng wudu, padâna wudu kaulâ sè panèka nè, sè ca'na ghulâ ngangghuy dâ' nèka. Summa shalla, pa asolat orèng nèka dâ' duwâ' raka'at. Lam yuhaddits fihima nafsahu," khusu' artèna, lo' acarèta laèn nang kintona. Dâremma mon dâ' iyâ jiyâ, "Ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Èsapora dusana. Dusana kènè'. Padâ bi' "Man shoma Ramadhana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Bâdâ hadis. Kan ampon ngèdhing è lowar. Dhâddhi, mon pas setiap lo' èkalako Nabbhi, pas èkalako. Paghi' sè maso' naraka kaadâ', sahabat Bilal, pas èko, dong ngetter orèng. Dhâddhi, adâ' sahabat sè ngalakonè materi ibadah dâ' Allah, sè lakar di luar syariat. Adâ', napa polè nèka ghi' zaman Nabbhi, sudah ditakrir. Kan hadis tello', kan? Aqwalun, af'alun, takrirun, au sifatun khuluqiyatun wa khalqiyah. Nèka. Lah, dhâddhi para jemaah, nèka saongghuna beragama sè lerres nè. Beragama Islam yang linier, ko mulai dari zaman Nabi, katakan Nabi Adam, kèng Rasul sè pertama, nomor Nabi Nuh. Kabudi nè, nèka carana ibadah nè sèttong nè. Ittiba atau taklid kepada Rasul yang diutus untuk kita. Mangkèn sè èutus dâ' kita sèra? Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, artèna dalilla harus wahyuna Allah atau syariat. Katalog contona manossa dalam praktek Muhammad bin Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Nèka coba obâ nèka. Nèka saongghuna. Nèka sè koca' Shiratul Mustaqim, Ahlus Sunnah wal Jamaah, Al-Furqatun Najiyah, kelompok sè salamet, Al-Ghuraba, neng zaman akhir nèka Ahlus Sunnah wal Jamaah nè ghuraba. Ghuraba kodhu ma, diddhi', aneh, asing. Bânnè sè bânnya' nèka, sè bânnya' nèka. Nya'-bânnya' bânnè Ahlus Sunnah wal Jamaah kèng la ngako, fè. Ngèpè' ajâm rèng Madhurâ Ahlus Sunnah. Sè lo' abhâjâng Ahlus Sunnah. Dhâddhi Ahlus Sunnah orèng ma ana alaihi wa ashabi, jhâ' taporop. Orèng sè aghâmana padâ bi' sèngko', noro' apa? Syariat sè mornè, noro' engko', noro' sahabat. Syariat sè mornè dâri Allah. Bâdâ neng NU, bâdâ neng Muhammadiyah, bâdâ neng Ar-Irsyad, bâdâ sè koca' neng Wahabi, bâdâ nèka. Orèng Madhurâ lo' kadhâ ghellem èkoca' bânnè Ahlus Sunnah. Cèng polana sonat kabbhi. Tapè jhelling kalakowanna ma ana alaihi wa ashabi. Orèng sè padâ bi' sèngko', padâ bi' sahabat. Dalilla apa? Qur'an bân hadis. Ah, sè pelajaran sè lambâ' bermadhab nèka polè. Kèng nèka untuk konsumsi bagian santrè. Bermadhab. Mon ghi' bhuru aghâma adalah dasarnya, standar dasar sè ghâbây patokan nèka, wahyu Allah atabâ syariat, katalognya Rasulullah. Kemudian bermadhab, apa ya bermadhab? Bermadhab yang tidak keluar dari koridor tauhid, tidak keluar dari aturan tuntunan atau tuntutan tauhid ini. Bermakmum agama kepada imam madhab dengan dalil wahyu. Ghi' bhuru adâ', kan? Taklid dâ' Rasulullah, adâ' syariat, lo' adhâsar syariat. Arapa? Rasul sudah syariat. Satu-satunya manossa sè syariat Rasul, ya. Tidak menafikan bahwa Rasul pernah lupa, pernah salah. Biyasa, jhâ' manossa. Kèng ghulâ serrèng nyarèta'aghi, bilâ loppa wahyu toron, bilâ sala wahyu maloros. Artinya, keagamaan Rasul dijamin. Nèka nyamana dikawal oleh wahyu dengan sifat maksum. Rasul kan tello', anone. Nèka sè bânnya' manèka pong-kampong sè anu. Rasul nè tello' pangkat. Pertama, sebagai nabi dan rasul, penerima wahyu. Terakhir. Yang kedua, sebagai contoh agama, contoh agama uswatun hasanah yang bersifat maksum, terpelihara dari kesalahan dan kelupaan dalam masalah agama. Yang ketiga, tabligh dan da'i. Muballigh dan da'i, tabligh dan dakwah. Lakin to sè terakhir nih, menyampaikan wahyuna Allah, mengajak orang taat ka Allah, nèka sè èwarisaghi sè èkoca' al-ulama warasatul anbiya nèka. Artèna mon lakar ulama, masthè sè èpadâpa' wahyuna Allah. Lo' andi' maksum. Lo' èkawal wahyu. Dhâddhi mon ulama jhâ' ghâbây dalil, dalili. Mangkana èkoca' kènto bermakmum agama karena bukan rasul. Dengan dalil wahyu. Awasi yang kita ikuti dengan wahyu. Kèng pas wahyuna lo' tao. Palèng tidak nè tauhid nèka, tauhid nè, tauhid. Tauhid sè ghâmpang. Karena manusia tidak terlepas dengan keyakinan dan amalan. Tauhid ghâmpang kan nè? Tauhid dalam akidah dua, tauhid dalam ibadah dua. Kan simpel sè ghâlluwân pelajaran. Awasi dhi' nèka saos. Manossa lo' lepas dari keyakinan dan amalan, keyakinan dan amalan. Bâdâ corona, andi' keyakinan ngangghuy burda. Dhâri dimma jiyâ? Ca'na ghellâ' mon niyaddhâ bhâghus. Tapi niat baik manossa harus tunduk dâ' syariat, bukan dipaksa harus menjadi syariat. Nah, nèka. Nah, sè nomor dua, rèng bânnè nabi sè ètoro' nèka. Bertaklid manhaji. Apa sè èkarep taklid manhaji nèka? Noro' bunte' cara beragama dari imam madhab dengan dalil wahyu dan syariat. Arapa mè' ngangghuy dalil wahyu? Polana sè ètoro' bânnè rasul. Mon rasul cokop, la taklid la cokop. Nah, nèka. Lah, anapa? Cara beragama sabbhân la èsebbhut, kan? Cara beragama para madhab dâ' remma. Sè ghâlluwân, pelajaran sè ghâlluwân. Èngghi panèka noro' Qur'an bân hadis. Mala mon tang pendapat lo' cocok ra buwâng. Engko' manossa biyasa, ampo kalèro, ampo bhendher, ampo sala. Maka teliti pendapat kaulâ. Lah nèka lo' lè ghâbây dalil. Maka kènto nè, bila target yang kita cari, cer-ancer sè ècarè adalah kebenaran menurut Allah. Sè nomor dua, bila sasaran akhir dari yang ingin kita capai dalam beragama adalah ridho Allah. È dâlem nyarè èlmo terro bhendher menurut Allah. È dâlem beragama hèra-hèra terro ridhona Allah. Mon lakar nèka, maka standarnya tidak ada yang lain kecuali wahyu syariat sè dâri Allah. Apa sè dâri Allah? Quran hadis. Nèka mangkèn sè èperrang ini. Quran hadis bânnè ahlu sunnah, la bingong. Dhâddhi orèng tako'. Ghi' matta, jhâ' kala langsung. Ya Allah, subhanallah. Semua imam madhab sampè' nèka. Buwâng. Mon ta' cocok dâ' Quran hadis. Setiap dhâbu Nabi sè sohè itu madhabi. "Wa illam tasma'u minni," sampè' sanèka. Imam Syafi'i. Setiap hadis sè sohè nè tang madhab. Toro'an kaulâ. Pèkkèran kaulâ kènto, sanajjân sampèyan lo' ngèdhing langsung dâri kaulâ, kaulâ noro' kènto. Mon lo' noro' dâ' kènto, tersesat paghi' neng akhèrat. Kèng mangkèn kan lo' ètemmo sè rèng ujian, sè bhendher sè sala ètorot. Coba sampèyan abhâjâng, abhâjâng jhâ' wudu, sapa sè tao? Adâ'. Lo' kèra gressa sala bhendher mangkèn. Maka standar pokok harus dâri wahyu baru ètemmo. Anapa mè' sanèka? Sebab pendapat bersifat nisbi, tidak mutlak pasti benar. Torè, bâdâ sèttong orèng pendapat, otabâ amalla orèng. Dâri kemma sampèyan bisa yakin nèka èridhoi Allah? Dâri kemma amalan nèka bhendher menurut Allah, menurut panjhennengngan? Dâri napa dhâsarra? Adâ', kèng la moso' sala orèng bânnya', kèng dâ' nèka tok. Bâdâ dalil. Ghellâ' rowa corona ngangghuy burdah. Sapa sè nyala'aghi, na? Mèla lo kèra nemmo. Mon lo adhâsar wahyu. Bilâ dhâsar wahyu, ghellâ' syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul." Sampèyan niyadhâ napa? Ghi niyadhâ ghulâ terro salamet. Ka sèra mon mènta'a salamet? Ghi ka Allah, mastè dâ' nèka. Bhendher niyadhâ sampèyan, lakar bâdâ Rasulullah ngalakonè nèka, lakar bâdâ parèntana Allah nèka, la ghânto pas tadâ'. Sè èbâca sampèyan napa? Burdah, sèra sè nolès manossa. Bânnè Qur'an, tarètan. Mon Qur'an ngartè lo' ngartè sampèyan èghânjhâr sèyap horop. Bilâ kètab lo' ngartè sampèyan lo' èghânjhâr jhâ' ghâbây wirid-wiridhân, makè abdhâ'. La, mon lo' ngartè. Laèn Qur'an la ghânto. Dhâddhi artèna niyat saè tapè lo' ta'at. Bâdâ sè soro ngakan napa? Mangkèn ghu oncor polè. La apa jiyâ? Lo' èpèkkèr man tasabbaha bi Hindu, fahuwa Hindiyun. Bâdâ poy-apoy ini kan kissa. Karena lo' andi' ghellâ'. Bilâ Nabi lo' alako, sudah jhâ' kalako. Tadâ' nèka, nè. Atanya, "Sapa mon lakar maca Qur'an è kobhurân, larangngaghi mè' èko." Padâ nèka, dhi'-andi'. Nabi lo' alako berarti la haram, èlarang. Mon lakar ibadah, mon di luar ibadah, bhunten. Coba sampèyan asholat dhuhur lèma raka'at, ghi ma' larangnga? Sarè neng Qur'an, sarè neng hadis, lo' kèra nemmo. Bhâjâng sobbhu tello raka'at, sèra sè ngalarang? Adâ'. Kèng Nabi lo' dâ' nèka, dâ' nèka tok, nè. Kèng coma, mon pèkkèr sampèyan, sapa jhâ' apa? Dhâddhi nyampèl pasala kabbhi kan dâ' nèka. Jhâ' èkèyaè. Èkèyaè rè orèng sè èpèkkèr bilâ asorbanan kissa. Dalam pendapat selalu terjadi pro kontra, mastè nèka yang permanen, terus-menerus. Setiap pendapat masih dâ' nèka. Saompama pendapat ngoca'aghi, ca'na ghulâ sabbhân aghâmbhârrâghi, ghulâ ibadah sè palèng saè kobhurân. Napa? Polana pas enga' matè, lebbi khusyuk. Kan èokor ka akal, ya. Èokor dâ' perasaan, saè neng è kobhurân. Pas bâdâ rèng pendapat polè, ghulâ lo' kalèro mon ca'na ghulâ. Bâdâ orèng sè pendapat, mon è kobhurân jhân tako' ngetter, jhâ' kodhu khoso'. Oh, sanèka ghi. Kodhu tarèma duwâ' nèka. Sè setuju bân sè lo' toju' kodhu padâ ètarèma. Arapa? Polana padâ pendapat. Level padâ, mangka pendapat imam madhab dâ' imam madhab laèn lo' nèng kalèroaghi. Ta' bisa ngalèro, jhâ' padâ pendapat. Makè lo' sampèyan motottong, jhâ' padâ pendapat. Mangkana neng Al-Qur'an èajhâri nèka. Bilâ sampèyan berselisih pendapat, ikhtilaf, farudduh, fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ilallah wa rasul. Iyâ, adâ' kan ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Mon sampèyan acekcok è dâlem masalah parkara, coba, dalam sesuatu, farudduh, abâliyâghina sampèyan sadhâjâ hu dâ' syai' marèng Allah, artèna sarè neng Qur'an, marèng Rasul, sarè neng hadis, in kuntum tu'minun. Nèka polana sè dalil dâri Allah tok. Qur'an, hadis sè koca' dalil, pas marè. Mangkèn pendapat. Enjâ' ca'na Imam Qofal ollè, enjâ' Imam Syafi'i. Padâ iyâ, bilâ marèna jiyâ? Torè. Polana nomor nèka, bilâ pendapat nèka, kita lebih melihat figur. Wah, orèng ghântheng, sajân sorban sè rajâ paghi' bâdâ ghindhâng. Sorban sè dinna' la rajâ ghi' bâdâ polè. Lha, mon la dâ' ella, orèng. Lha, toman bâdâ sabbhân kènto, santrè kènto. Amit noro'a kèyaè polana sè kèng nyarè barokah. Ghu tao jhâ' lo' abhâjâng kèyaèna nè. Lo' abhâjâng. Sabbhân. Mungkin na'-kana' bâgiyân Amira nonèng. Ongghuwân. Ajobâ'ân. Nèka sampè' akhèrra mon entar ka dhâjâ, lo' nangghing lebbu koca'na, la ètemmo di luar, kok. Padâ dâpa', Cong. Lah, dâ' nèka. Dhâddhi okoran kita mangkèn okoran pas kèng dâ' nèka, figur sè jhelling. Yâ kan? Lèt jhelling figur, nasab, toronan sapa. Saè nè bânnè toronan, lè. Adâ' toronan saè. Adâ' toronan, "Fala ansaba bainahum yauma idzin wa la yatasaalun." Paghi' nasab adâ' artèna. "Qul lan tanfa'akum arhamukum wa la auladukum yaumal qiyamati yafsulu bainakum." Ta' manfaat nasab bân ana' sampèyan neng arè kiamat èpèsa paghi'. Nèka dhâggi' bâdâ dalil nèka. Coba sampèyan, istri Nabi Lut, istri Nabi Nuh, neraka sè nyebbhut Qur'an. Sedheng binèna Fir'aun, sowarghâ. Neng riwayat, sè koca' Mosa Samiri sè ngarabâdhi Malaèkat Jibril. Dhâddhi orèng kafir sè akhèrra aghâbây sapè dâ' Bani Isra'il. È bâkto Nabi Mosa dâ' monajat Ghunong Tur Sina nè. Sè èrabâdhi Fir'aun sè nyama Nabi Mosa, èrabâdhi Fir'aun. Dhâddhi saèna saongghuna bânnè gen. Kèng orèng nyangghu gen tao ghellâ' nè hipertensi, otabâ diabet, kencing manis, darah tinggi. Kan bânnya' orèng sakeluarga biyasana sanèka. Saongghuna bânnè toronan, kèng pola hidup dan pola makan biyasana padâ. È bengkona biyasa ngakan dhiyâ, iyâ noronnaghi kabbhi jiyâ, kan sanèka. Padâ nèka, la orèng saè biyasana nya'-bânnya', oh, sè aghâbây bismillah, kan sanèka. Mon sè lo' saè dâri ghun-èghu diman-diman, la molaè paghâbây dhâddhi kacong, kan. Padâ nèka, dhâggi' sedheng kalowar, ètalkèn. Lè pèttong arè, ènyamaè, èkèkaè, cokor robu', noro' sarè'at. Dâ' nèka empo saè, ta' sanèka. Kèng biyasana dâ' nèka. Napa polè mangkèn orèng saè saompamana ghulâ. Ghulâ kènto lingkungan pesantren. Biyasana èpamondhuk ka orèng laèn. Sè adidik bânnè èlmo kaulâ. Begitu molè, rèng towana adhingghâl omor, bisa bhidhâ. Bânnè toronan saè. Orèng kapan la, anu, toronna rowa lolo nèng enjâ. Padâ dhiyâ bupati to. Begitu dhâddhi bupati, putra daerah. Nih, pas polè sè palèng bânnya', sè bânnya' nih, sè palèng bânnya' nih. Sè palèng bânnya'. Wah, wah, orèng bânnya' la, noro'a sè bânnya'an bhâi. Mon mangkèn naraka, tarètan. Naraka, millatun wahid. Sèttong kalompo', sèttong bâgiyân dâri 73. Sè 72 naraka. Sè adhâbu Nabbhi, yâ dâ' la marè kènto polana. Kèng nyinggung ghulâ. Ghâjâ' 73, sè 72 naraka. Dhâddhi lo' kèra bânnya' kancana sampèyan dhâddhi rèng saè mangkèn. Apa? Lupa otoritas Hidayatullah independen. Coba kèng nyarèta'aghi. Mon mangkèn ghi' jhâu. Coma kita, Rasul kita kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È Mekkah nih, katakanlah dari agama Nabi Musa, agama Nabi Musa kan bânnya' kèyaè. Ghellâ' al-ulama warasatul anbiya molaè lambâ' nèka berlaku. Ulama orèng Yahudi nyamana al-ahbar. Ulama orèng Kristen nyamana ar-ruhban. Padâ nèka. Molaè lambâ' sanèka. La è Mekkah nè bânnya' kèyaè. Katakanlah bânnya' pesantren-pesantren sè lakar kèyaèna pan-mapan. La pan-mapan. Pas bâdâ rèng wan embi' malarat. Muhammad nè. Sè arabât Abu Thalib malarat sakalè. Bânnè embi' dhibi', ngowan dhi orèng ngala' buru. Pas ngako dhâddhi rasul ngalèrowaghi kèyaè sè bâdâ. Dâ' remma ra kèra mon sampèyan mangkèn. Lo kèra. Mangkadhâng dân ghulâ koca' andi' pesantren mungkin orèng ghi' anu, arè tokang ngowan. Mèlana nilai orèng, nilai bi' tauhid. Nilai bi' wahyu. Sè neggu' wahyu sapa? Yâ jiyâ Muhammad bin Abdillah jiyâ. Maka sè bhender kemudian nèka. Noro'a sè bânnya', noro'a sè bânnya', mayoritas, mayoritas. Nèka nè, Rasulullah nè, nèka è bâkto dâteng, "Wa anzir ashiratakal aqrabin," surat Asy-Syu'ara, kurang lebih 214. Ayat 214 Asy-Syu'ara. Pakompol bi' Rasulullah, setiap kelompok pakompol kabbhi, sampè' terakhir adhâbu dâ' pottrana dhibi', "Ya Fatimatu binta Muhammad, eh Fatimah, ana' Muhammad, pottrana dhibi', anqidzi nafsaki minan nar, nyalamettaghina bâ'na dâ' abâ'na dhibi' dâri naraka." Coba. Satèya kèng kompoyya kèyaè, fi akatella salamet. Malah bânnya' orèng sè ngoca' rombongan paghi'. Sapa sè dhâddhi morèdda rowa, èako paghi', èsarè mon maso' sowarghâ. Cè' ghâmpang. Coba, kèng marè onèng. Rasul dâ' remma Rasul. Dâ' pottrana dhibi'. Mon hèdâ Fatimah, ella la sarè abâ paghi', mon kèng dâ' iyâ bhender. "Anqidzi nafsaki minan nar." Rasulullah cè' pon mon malem nè entar dâ' pottrana. Mantona Ali bin Abi Thalib, èjâgâ soro solat tahajjud malem. Kènè. "Fa inni la amliku lakum minallahi syai'a." Karna sèngko' ta' bisa apa-apa neng ajunanna Allah paghi'. Sedikit pon lo' bisa apa-apa, lo' bisa abhilâ neng ajunanna Allah. "Wa ghaira anna lakum rahiman sa'aballuha bi balaliha." Coma kita sekalian, kamu sekalian kan kompollaghi rèng bânnya' nèka. Nèka andi' hubungan famili bi' kaulâ. Lakin to' bi' kaulâ sambung soal hubungan famili. Mon paghi' lo' bisa. Subhanallah. Nèka Islam. Kaulâ serrèng sè ngoca', kita sendiri-sendiri, lè. Wah, bâdâ rombongan ka sowarghâ. Cè' ghâmpang terro èakowa. Nèka Nabi pottrana dhibi' sè palèng ècintai nèka. Mèlana mon bâdâ orèng serrèng atemmo bi' Rasulullah, bisa aghâbây dalil kènto. Sayyidina Abu Bakar sè palèng ècintai Rasulullah, terutama Siti Fatimah, bân mèyos sè nyèyom dâ' Siti Fatimah, rabuna dâ' Siti Fatimah, sakèng dâri cintana Nabi. Nèka wafat sampon Rasulullah adhingghâl omor korang lebbi 6 bulân. Palèng cintana. Lo' pernah sampon Rasul wafat nèka tomanè dâtengngè. Wah, mangkèn cè' bânnya' orèng ngako èrabui Rasulullah. Bânnè sahabat. Cè' ghâmpang, bânnè lo' kèng parcajâ, kèng terlalu ghâmpang padâ rèng wali, ghâjâ' rèng wali mangkèn. Dhâddhi bhuju' kabbhi. Masya Allah, okoran syarè'at. Nèka nè, dhâddhi kèng kaulâ andi' hubungan famili bi' sampèyan nèka èsambhungnga bi' kaulâ neng è dhunnya. Maka neng hadis, koncong lanjhâng hadis, "Man abtha'a bihi amaluhu, lam yusri' bihi nasabuhu." Pasèra orèng lakar perjuangan hidupnya lambat, amalla lambat, lo' pèlak usaha, lo' kèra èpaghâcang marghâna nasab. Wah, hadis nè. Jhâ' andellaghi nasab, lo' kèra alèm neng-enneng. Dâ' nèka nèka artèna. Sapa orèng perjuangan lakar lembè', lo' kèra marghâna nasab bisa unggul. Lè kèng bânnya' bi' orèng, mon orèng Madhurâ, pas èpaunggul bilâ nasab tèngghi. Ampon orèng. Pas bânnya' nyalennè, ono bu' lanjhâng, pas wali. Malanjhângnga tok. Paè' berita è luar dhâggi', kèssè cokor lo' meddhâs. Ya, adâ' ina jâ sè lo' kowat. Lah, mengambil pendapat hukum, sabbhân èterrangaghi, Islam, syariat la cokop deng masalah akidah, ibadah, hukum usuliyah, hukum masalah rukun Islam sè lèma', nèka lengkap emponan. Lengkap. Mon hadis sampèyan nèka hadis la èghibâ. Nah. Kètab sanga' sè èajhi kènto. Kènto. Cokop. Mon usul masalah rukun Islam. Cokop dalil. Mon masalah hukum pendapat neng konco, ghi' zaman Nabi saompama ghi, satèya mon ngala', mon bâji tabung dâ' remma, kan adâ' lambâ' nèka. Lah nèka ulama ijtihad aberri' pendapat, contona nèka. Dâ' remma mon maso'aghi dârâ ka orèng laèn, transfusi darah, dâ' remma, è zaman Nabi tadâ' nèka. Dâ' remma melihara cacing, satèya kan bâdâ. Dâ' tongghâlla dâ' nèka ijtihad ulama èkonco. Dhâddhi artèna mon masalah rukun Islam jhâ' dhuli ngala' pendapat. Tauqifiyah sè padâ. Akidah ibadah ghellâ' keyakinan dan amalan tauqifiyah, harus dari wahyu. Dhâddhi mon nèka, mon nyarè pendapat hukum tafsil neng konco, harus dengan niat ngambil kesimpulan dari wahyu. Nèka. Dhâddhi artèna kita ghi' tetep pedoman wahyu, sehingga ketaatan kita kepada Allah untuk berdalil syariat tetap tidak terpotong oleh ketaatan kita kepada manusia yang diambil pendapat. Dhâddhi tetep dhâsarra sopajâ dâ' nèka nèka. Kepada para ulama rabbaniyin, ulama sè ulama ongghuwân. Ulama rabbaniyin, ulama akhèrat. Sè ca'na Imam Ghazali ulama akhèrat, bâli' ulama dunia. Kita harus takdim. Sènga', ghulâ cè' pegghel mon ngoca' lo' endâ' ka ulama. Sè ngajhi, sè bisa tao marghâna ulama. Bân ulama banyak berjasa, harus takdim. Tanpa abaikan taat kita kepada Allah. Jangan karena takdim kepada ulama sampai lo' taat ka Allah. Nèka sè lo' ollè. Artinya ketika takdim ka ulama bertentangan dengan taat ka Allah, tinggalkan. Harus mèlè taat ka Allah. Jhâreng, "Wa in jahadaka ala an tusyrika bi ma laisa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa." Orèng towa nè sè biyasana, "Wa'budullah wa la tusyriku bi syai' wa bil walidaini ihsana." Tapè mon rèng towana ngajhâk syirik sè sampèyan ta' onèng, jhâ' taat. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatillah. La ollè taat sapa bhâi mon èajhâk ma'siyat ka Allah. Tapè wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Mon ka rèng towa tetep pergauli dengan baik di dunia. Adâ' tawar-manawar bilâ taat ka Allah. Kita tetep taat takdim ka ulama. Ketika parèntana ulama bertentangan bi' syariat, tinggalkan. Wah, dâlâ kaloppaè. Nèka? Karena mereka banyak berjasa membuat kaidah-kaidah ilmiah yang sangat bermanfaat nèka, nè, salah sèttong ghi' anu marè sèngghung nèka. Dalil ijmali. Neng usul fikih bâdâ dalil ijmal, dalil global. Ma dalla ala hukmin kulliyin au qaidatin ammah. Nèka kaidah sè nuduhaghi hukum sè umum. Bi annal amra lil wujub, artèna mon bâdâ fi'il amar neng nahwu, aèna neng Qur'an otabâ hadis, berarti wajib. Sanèka lè. Nèka. Wan nahyu lit tahrim, bilâ la ta'kulul, la La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kan nèka. Nahi, ya, nèka sèrèng orèng khusus rèng ngajhi. Mon sè lo' anu, nahi mon è dâjâ ghunong bâdâ nyamana orèng, nahi nèka. Artèna secara umum, Qur'an hadis jâ dalil. Nèka. Qur'an hadis jâ dalil. Tapè bâdâ dalil tafsili, rincian, setiap kalimat anodhuwaghi dâ' hukum khusus, nèka dalil tafsili, ma dalla ala hukmin juz'iyyin bi'ainihi, sè wajib sunnah. Kan nèka ulama sè bânnya' berjasa nèka. Bisa tao jâ' sonnat, jâ' wajib. Lo' èsebbhuttaghi, bânnya' sè lo' èsebbhuttaghi neng Qur'an. Tapè istilah wajib, sonnat, haram nèka ngala' dâri syariat jhughân ulama. Lo' abâdâ'aghi. Makro, ya. Mon wajib, ma yusabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi. Bilâ èkalako, bilâ ta' èkalako, bilâ èkalako èghânjhâr, ta' èkalako dhusa. Bilâ sonnat èkalako èghânjhâr, ta' èkalako ta' dhusa. Bilâ haram èkalako dhusa, lo' èkalako èghânjhâr. Padâ bi' wajib. Mon ta' èkalako èghânjhâr, mon èkalako dhusa. Mon makro, nèka èdina'aghi èghânjhâr, èkalako ta' sampè' dhusa. Mon mobâ, saparo-saparo. Anè conto, wa'mur ahlaka nèka amar nyamana. Marènta'a sampèyan dâ' kaluwargana sampèyan onto' asholat, wastabir alaiha, berarti wajib sholat. Lalu èterrangaghi, "Ya ayyuhalladzina amanu, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil." Nèka nahi nyamana. Bânnè Muhammad nahi. Wahai rèng bânnya' sè iman, jhâ' ngakan sampèyan dâ' artana sampèyan di antarana sampèyan dengan cara yang batil, artèna, arta nèka saongghuna antarana sampèyan, sampèyan ollè artana orèng laèn, otabâ artana dhibi'. Nèka dengan cara yang halal, yang batil nèka haram. "Illa an takuna tijaratan an taradin minkum." Lah nèka akhèrra bi' ulama èghâbây pedoman, oh, mon jual beli jiyâ bisa halal, bâdâ ijab kabul nèka. Ko' mellè, yâ ko' ajhuwâl, nèka ijab kabul nyamana. Lah mangkèn aobâ nèka, lah nèka. Mon hukum konco aobâ, sabâb apa? Mangkèn ngala' bibi' èbâjâr ka kassa, narèmana è kassa. Akad bi' sapa jiyâ? Akhèrra èsempollaghi laèn bi' ulama. Oh, pokok ghellâ' an taradin, salèng ridho. Coba entar ka swalayan sampèyan, ngala' dhibi', èsettor ka dhissa, majâr dhissa, dhâggi' tarèmana dhissa. Sè andi' loro'-noro' jiyâ. Ah, karena kesulitan nèka akhèrra an taradin ghi' capo' kèya. Kecuali adhâghâng an taradin kalabân salèng ridho. Ah, "Wala taqtulu anfusakum," jhâ' matè'ana abâ' sampèyan, jhâ' bunuh diri kalabân cara sè ngandung penyakit, termasuk roko'. Lha nèka kan bunuh diri pelan-pelan. Nèka haram jhâ' endâ' nèka bhâi nèka. Pas niat. Kan kèng adhâbu nèka Nabi, "Innamal a'malu binniyat." Oh, dhâddhi amal jiyâ kodhu niat. Mon lo' niat lo' sah. Akhèrra èsempollaghi bi' ulama. Ghellâ' neng panarèna masalah wudu adâ' niatna. "Idza qumtum ilas sholati faghsilu wujuhakum." Nèka. "Wa aidiyakum ilal marafiq wamsahu birus," adâ' niat, tapè neng hadis laèn, "Innamal a'malu," èmaso'aghi. Oh, mon dâ' iyâ niat maso' rukun dâri wudu. Sanèka. "Ma askara katsiruhu faqalil," lah nèka. Dhâddhi istilah haram ngala' dâri syariat jhughân. Sesuatu sè mon bânnya' mandhemmaghi, sakonè' haram. La pèkkèr dhibi' napa bhâi. Mon bânnya' mendem ra-kèra, makè bu-sabu mon èghu'-ghângghu' kan ghu-lagghu, lo' ponapa. Tapè bilâ bânnya' mendem, mendem ghu artèna nèka linglung akhèrra. Ra-kèra mon roko' pa' bâddhâ jhâ' ambuwin dâr marè. Nèka sakonè' bhâi haram makè èghu'-ghângghu'. Jhâ' engko' jhânan nèka, padâ bu-sabu. Kaulâ serrèng ngoca', bu-sabu nèka bi' roko' nèka padâ. Kèng bu-sabu majhâdhi', roko' ponakan. Nah, nèka pas ètemmo bi' ulama, "Shallu qoblal maghrib rak'ataini." Ini kan perintah. Ayo sholat sebelum maghrib jadi du raka'at. Tapè neng akhèr, "Tsumma qala fi tsalisah." Neng kalimat sè kapèng tello', "Liman sya'a." Oh, berarti lo' wajib. Makè la ghellâ' yâ adâ' kan sebbhut. Nèka jasana ulama sè bisa aghâbây dâ' nèka. Oh, makè parènta kana' mon bâdâ korèna, istilah ilmu balaghah, korèna, ada petunjuk indikasi, liman sya'a. Oh, parèntana lo' tegas, berarti sonnat. Èkalako èghânjhâr, lo' èkalako ta' dusa. Padâ bi' sholat tarawih nè. Adhu, mon rèng Madhurâ. Empa lo' sholat tarawih, ella. Soka'an lo' abhâjâng sobbhu. Èngghi, terutama sholat tellasan kan. Adhu, la jhâ' pas soro jhâ' abhâjâng tellasan lo' bisa. Makè sataon sakalè, polana sataon sakalè kan dâ' nèka, taporop. Padâ bi' orèng matè lo' ètahlilin, ajhâ' tahlili. Adhu, ngamok. Ngamok. Mangkèn lo' abhâjâng bhân arèna tennang biyasa. Lha nèka sè parlo penjelasan saongghuna. Mangkana bânnya' orèng lo' abhâjâng ètahlilin. La marè jellassaghi masalah tahlil, makè dâpa' nè akhlak. Mon bi' ghuru èghâmbhârraghi Islam ini kalau digambarkan adalah seperti ini, nè. Bâdâ bâddhâna, bâdâ essèna, bâdâ totobbhâ. Dhâddhi Islam nèka bâdâ akidah nè bâddhâ, ibadah isi, akhlak pelindung. Kaulâ bisa èkoca'aghi iman itu adalah pendaftaran. Mon rèng koca' beriman, la beragama Islam berarti adaftar. Bilâ ibadah berarti noro' lomba. Mon orèng koca', "Sampèyan Islam?" "Ko Islam, ghulâ kèng lo' abhâjâng," berarti adaftar tok, lo' noro' lomba. Apa menoro' lomba mennang? Enjâ' ghâllu. Lah nèka, ghi, akhlak pelindung. Sadhâjâ nèka kodhu èdhâsarraghi bi' tauhid nèka lho. Semua harus dilegalisir, disahkan lewat keikhlasan tauhid. Bilâ tauhid nèka gagal, semua nèka habis. Nomor èterrangngaghi adâ'. Bilâ tauhid gagal, kasirik, ampunan Allah ètotop, pahala ibadah terhapus. Dhâddhi orèng bânnè ngurus, nè ta' bânnya' orèng ngurus ibadah, to. Ibadah kodhu èpakadâ' ibadah. Èssèna nèka. Dua nè penyakit bhâdhân kaulâ sadhâjâ nèka. Pertama, masalah tauhid. Nomor dua, akhlak nèka. Akhlak nè paghi' sè matadâ' amal kaulâ panjhennengngan. Mangkèn nèka sampè' al-muslimun man salimal muslimuna an lisanihi wa an yadihi. Sè èkoca' orèng Islam jâ orèng sè nyalameddhi Islam laèn. Apana? Tanang bân oca'na. Mangkèn nèka gara-gara tanang bisa dhusa kobâr-salèbâr. Kan bhender sampèyan tanangnga sampèyan sè dâ' nèka. Kaulâ serrèng aghâmbhârraghi sanèka. Bilâ akidah saè adaftar, sama ghi, sudah terdaftar akidahnya, sudah dilegalisir, tauhidnya bagus, pas ibadah ollè ghânjhârân ponan. Bilâ orèng ibadah adâ' akidana, adâ' imanna, nèka amalla a'maluhum kasarabin. Padâ bi' jhâr-kejjhâr panas, adâ' pa-apana jâ. Tapè mon rèng lo' beriman. Bilâ beriman, tiap amal èrèken. Tapè lo' akhlak, saompama, amalla saè, akidana saè, amalla la bânnya' laèn ghânjhâr, tapè akhlak lo' èkalako. Ghâmbhârrâ padâ bi' orèng ajhuwâl è pasar, dârina bhunga cal-mancal molè. Bherrâssa orèng dumpa, mènnya'na orèng dumpa, ra-kèra dâ' remma hasèlla sè ajhuwâl ghellâ'. Ètuntut bi' orèng bânnya' harus ganti rugi. Nah, nèka dhâggi' terakhir. Ganti rugi. Dhâddhi orèng sè bânnya' dosa sosial terancam pahala sè èlong-polong nè akan habis. Mangkèn zaman mangkèn nè bukan hanya pahala yang global, tapi dosa global. Mon sampèyan dhusa ka Jokowi, mènta'a Jokowi rèng, napa nyamana, presiden untuk èpèlè, kadhâna bisa èkarasan. Tapè orèng sè laèn sampèyan lo' kennal ka orèngnga, mana jhubâ'âghi bilâ mènta sapora. Lha kènto mangkèn nèka ancaman luar biasa. Dhâddhi bhâdhân kaulâ tarètan coma kènto, dân ghulâ lo' andi' ponapa, lo' bisa ponapa. Kèng nunggu samporna'anna abâ' bilâ? Kèng toro' nèka ingin menjadi gawang tauhid. Dhâddhi tokang ajâgâna gawang sepak bola. Nah, kèng tauhid nèka to. Polana tauhid nèka luar biasa ca'na ghellâ'. Bilâ tauhid gagal, ampunan Allah tertutup, semua amal ibadah terhapus. Nèka akhlak, nèka hubunganna. Akhon Nabi baina Salman wa Abi Darda. Nabi madhâddhi tarètan Salman bân Abi Darda. Fazara Salman, adhungè apa, Ka'? Sadhungè marè ghâccangan. Dhâddhi Salman bân Abi Darda bi' Rasulullah è Madinah èpatarètan. Akhèrra sè Salman entar dâ' Abu Darda. Begitu dâpa' ka compo', nyaman mon andi' ana' Abu Darda nè. Dâpa' ka compo' nèka, binèna Ummi Darda nèka akalambhi dhân-bâdhân. La pokok la ta' moro karona. Ètanya'aghi bi' Salman, "Dâ' sampèyan anapa mè' sanèka? Masa' noghi ka anu Abu Darda la karo kenceng ka dhunnya?" Dhâddhi, polana sè lakè amburadul, sè binè' amburadul kèya. Nah, nèka. Lah nèka akhèrra sedheng, nèka apa satto' neng masjid to' sè nyama Abu Darda nèka. Akhèrra sedheng dâteng, napa, Abu Darda dâteng aghâbây dhâ'ârân soro dhâ'âr dâ' Salman. Faqala, bi' Salman adhâbu, "Kul, torè ngakan." Qala, ngoca' Abu Darda, "Inni shaim." Sèyang apasa, dheng malem tahajjud. Binèna lo' èken-rèken. Allah, la talembusan binèna. Nèka nè, nganggur binèna nèka. Dhâddhi ca'na tamoy ghellâ', "Ma'na bi akilin, kolo' ngakan, mon sèdhâ ta' ngakan ka tuan rumah." Qala, fa akala, pas ngakan. Samponna malem Abu Darda tangèya asolat la biyasa. Pokok malem asolat malem. Pas sèyang. Huh, rèjè. Orèng bânnè dhâddhi malaèkat nèka. Lah nèka, Bi' Salman, bi' tamoy, la tèdung ghâllu, tèdung ghâllu. Dhing dâpa' malem, akhèr malem nèka, pas jâgâ Salman, paèjâgâin kèya, pasolat duwâ'. Faqala Salman, nah, nèka sè tao, sè akhlak nèka. "Inna li rabbika alaika haqqan." Untuk Pangèranna sampèyan andi' kawâjibhân sampèyan dâ' Pangèran. "Wa li nafsika alaika haqqan." Dâ' abâ'na sampèyan andi' kawâjibhân kèya. Jhâ' pas sampè', mon pas ro-terrosan makè napsona ka rèng binè' èlang. Hak kèya. Untuk keluargana sampèyan alaika haqqan, sampèyan andi' kawâjibhân jhughân dâ' keluargana. "Fa'ti kulli dzi haqqin haqqah." Beri setiap pihak hak yang memang hak mereka. Paè kadhibi' ètto nèka. Makana sampèyan sanèka jhughân. Mon sabinèng sampèyan, sampèyan senneng èjhelling dâ' remma, sampèyan sanèka jhughân adhândhân kèya. Mon sampèyan lo' adhândhân bâuna apa pas sabinèng terros, luar biasa. Padâna nèka. Fadzakara dzalika faqala Nabi, èlaporraghi ka Nabi nè. Shadaqa Salman, bhender Salman. Yes. Dhâddhi bhender ghellâ', dheng-seddheng bhâi. Maka pendidikan di dalam Islam nang solat, kaulâ sering ngoca'aghi, Allahu Akbar solat diakhiri dengan Assalamualaikum warahmatullah. Nèka nyamana akhlak. Agungkan Allah, taati parèntana. Assalamualaikum warahmatullah, selamatkan manusia lain. Nèka Islam. Agungkan Allah, selamatkan manusia. Mon dâ' nèka la secara Islam. Nèka, penuhi hak Allah dengan keikhlasan tauhid. Nèka la marè padâ pa' è adâ'. "Wa ma arsalna min qablika min rasulin wa laqad uhiya ilaika wa ilal ladzina min qablika." Oh, bhender ghi. "Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun." Tauhid neng kènto. La ilaha illa ana kènto. Allah harus ta' saropa bi' makhluk kènto. Fa'buduni, sembhâ kaulâ. Dua, akhlak dalam akidah, akhlak dalam ibadah. Ah, nèka. Ketika Rasulullah ngutus dâ' Mu'ad bin Jabal, "Ya Mu'ad, hal tadri haqqallah ala ibadi?" Ponapa onèng sampèyan hakka Allah atas hamba? Mon hakka Allah berarti kawâjibhâ hamba. Bân haqqallah ala, haqqul ibad ala Allah. Hak hamba seakan-akan jhâ' bânnè Allah, kawâjibhâ Allah. Maksodda, sè mastè èbâles bi' Allah. Bilâ hak hamba èkalako, Allah mastè males. Sè koca' ala Allah. Qultu, ajâwâb kaulâ ca'na Mu'ad, "Allah wa rasuluhu a'lam." Paèdhâbuwâghi bi' Rasulullah, "Fa inna haqqallah 'alal ibad ayya'buduhu wa la yusyriku bi syai'a." Saongghuna hakka Allah sè wâjib attas manossa, kodhu nyembhâ manossa dâ' Allah, ta' sirik bi' Allah. Ta' sirik dâ' Allah. Dhâddhi manossa soro nyembhâ ka Allah, sènga' jhâ' sirik. Mon jhâ' èkalako seakan-akan Allah wâjib seakan-akan. Kèng mon Allah ta' bânnè koca' wâjib, mastè èbâles bi' Allah. Lah mon manossa la ibadah ka Allah ta' sirik, wa haqqal ibad 'alallah alla yu'adziba man la yusyriku bihi syai'a. Nèka, bi' Allah ta' èsèksa'a. Nèka ngarep, jâ. Buwâng sirik torè. Sirik nèng duwâ' nèka, dalam keyakinan dan amalan. Bilâ ta' sirik, andi' harapan. Mastè bi' Allah ta' èsèksa'a paghi' nèka. Sampè' ngoca' Mu'ad, "Manabi lo' èkabâlâ bi' manossa, ponapa ta' èkabâlâ dâ' rèng-orèng, Rasulullah?" Cè' ghâmpangnga polana. Poko' lo' sirik ibadah, ampon. Ponapa èkabâlâ ka orèng, ca'na Rasulullah? Ampon, jhâ' la kabâlâ. Dhâggi' orèng, pas, jhân ènthèng. "La tubasysyirhum fayattakilu." Papasra dhâggi'. Dhârina ghâmpang, nèka rahasia seakan-akan. Cè' ghâmpangnga, poko' jhâ' sirik. Adhu, mon la sirik, lo' nèng tabâng polè, tarètan. Nèka sè ghâbây en-maènan. Sè ghâbây en-maènan Madhurâ nèka. Allah, subhanallah. Terselamat. Èngghi, jhâ' sè ajhuwâl, wah, kèyaè dâ' remma. Mungkin kènè ros-koros lo' ètarèma. Kèyaè rajâ èkowa. Dâ' iyâ, rè. Aduh. Mangkana nèka paghi' orèng sè la èsyafaat, orèng sè ikhlas tauhid. Nèka hadis nè. Marè adâ' nèka. Setiap nambi andi' du'a pamongkas. Bi' kaulâ, du'a kaulâ èsempen kaangghuy paghi' untuk ommat kaulâ syafaat neng arè kiamat. "Wa hiya nailatun insyaallah man mata min ummati la yusyriku billahi syai'an," nèka. Du'a syafaat pertolongan Nabi paghi' masthè ollè dâ' ka orèng sè matè sè ta' syirik kalabân Allah. Torè, syirik nè jâgâ ongghu. Mon lèbât sadhi'eng bhuju' pas nyabâ' pèssè. Koca'eng, cèngkèng sanèka kaparcajâ'ân, makè kalèro kaparcajâ'ân nè diiyakan terros. Saompama nyabâ' ghi, kan mangkèn bânnya' anu, kobhurân biyasa pas dhâddhi bhuju'. Mon bâdâ orèng è kènto' entar ka nèka, malem Jum'at, pas ka Jakarta, pas paju, ollè rejhekkè bânnya', masthè ollèna nèka, dâ' nèka. Pas èbângon nèka, dâ' nèka. La dhâddhi bhuju', pas aberri' nyama kadhâng. Bhuju' Bhâjrâ. Aduh. La pas bhuju', apa bhuju' jâ songghuna? La mon la bhuju' jâ lo' kèra èdu'aaghi. Orèng Madhurâ lo' kèra. Mènta'a du'a. Budhu. Mangkana soro jâ' tempo polana sè dâ' nèka. Nèka dhâddhi mè' sarat ollè syafaat orèng sè ta' syirik ka Allah. Sè budiyân polè, "As'adun nasi bi syafa'ati yaumal qiyamah man qala." Dhinèng palèng bhâjrâna, palèng ontong manossa ollè syafaat kaulâ neng arè kiamat, orèng sè ngoca' la ilaha illallah khalisan min qalbihi. Orèng sè ikhlas la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sè ikhlas. Lakar adâ' Pangèran ongghu sè kobâsa. Mon ghi' nyabâ' jimat, berarti bâdâ sè kobâsa laènna Allah. Èpakowaghi. Èsabâ' ka sèra nèka? La lo' kèra ngoca' èsabâ' ka Allah, kan? Yâ, èsabâ' sè ganggu kan sanèka. Oh, berarti bâdâ bhârâng sè ngancam laènna Allah, sè aganggu. Bilâ èsabâ' jimat lo' adu'a èngghi, pa èpasang ka sèra? Bil qadri khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. La kalè èpasang ka Allah. Berarti Allah èsèpatè sèpatta makhluk. Sènga' la, jhâ' ngangghuy dalil sèra-sèra. Mon dalil dâri Allah. Mon terro ghâmpangnga okor bi' tauhid, nè. Oh iyâ, engko' mon sabâ' dinna' berarti nangkal sapa? Mon wa bil qadri khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. La pèkkèr, nangkal sapa rèya? Ya Allah sè ètangkal. Mon ghi' bâdâ kobâsa laèn-laènna Allah sè bisa ngancam ka abâ', berarti Allah èsaèngè. Ella la ka Allah, "Wa 'alallahi falyatawakkalil mu'minun." La, pennoè hak akhlak manossa. La, akhlak nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ akhlak aktif, aktif kowa abâ' tongghâlla sadhekka, amar ma'ruf nahi mungkar, nèka akhlak. Dâ' remma ka orèng malaèn, anasehat, nèka akhlak jhughân. Bâdâ akhlak sè pasif, artèna orèng beriman, kalau bisa Anda memberi manfaat kepada lingkungan. Kalau tidak bisa, minimal jangan mengganggu orang lain. Luar biasa Islam nèka. Mon hèdâ lo' bisa manfaat rahmatan lil alamin, jhâ' ganggu orèng bhâi. Dhâggi', adhu, sampèyan mon dhâddhi bâdâ orèng engko' jhâ' kèng akaca'a ka orèng Islam, ko' lo' maso' Islam, koca'. Arapa? Ternyata ajaran Islam jauh dari perilaku orèng Islam. Mana jhâ' Islam bânnya' ta' ro-karowan. Sedheng pelajaran Islam luar biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Nolong, ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Berarti nolong dâ' kasaèna orèng, bâdâ tatangghâna, beri aghâbây pangajiân, tolong berarti abâ' ollè barokah lèbât pangajiân. Sadhâng katakwaan nèka. Jhâ' salèng tolong è dhâlem manatokaran. Panèka, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin." Ayo berlomba nyarè saporana Allah bân nyarè sowarghâ sè lèbârrâ padâ bi' pèttong langngè', pèttong bhumè, sè èsiyappaghi kaangghuy orèng muttaqin. Sapa muttaqin? Alladzina yunfiquna fis sarra. Orèng muttaqin nèka teppa'na malarat dhâ' mangkèn nè asadhâka, teppa'na soghi asadhâka. Nèka orèng muttaqin. Fis sarra, è bâkto senneng asadhâka, wad dharra, ta' senneng. Nèka wal kadhiminal ghaidha, ngempet peggel. Wah, ngempet peggel. Wal afina 'anin nas, nyapora ka manossa. Nèka rèng Islam nè. Jhâ' neng ayat Allah adhâbu, èpakowa, Alif Lam Mim, "Ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun." Apakah manossa ngèra sedheng la ngoca' beriman bi' engko' ètorot? Ta' kèra ètorot. Wa hum la yuftanun, ta' èuji-uji bi' Allah. Nèka neng hadis qudsi Allah adhâbu, "Yabna Adam, anfiq unfiq alaika." Onèng padâ pa' hadis nèka. Allah nantang, jâ. "Berikan infak, pasti aku ganti." Nèka. "Anfiq unfiq alaika." Silakan beri. Maka orèng sè bânnya' sedekah makmur. Sè penting sedekana bânnè kèng mancèng. Mon ghellâ' asadekah ka bhuju', dhâggi' lo' ta' lancar. Lha nèka sè lo' ollè. Lha mangkèn nèka polana bânnya' ano. Masya Allah. Mangkèn nèka sampè' sholawat èpanyarè rejekkè. Waqi'ah èpanyarè rejekkè. Bi' kèyaè kadhâng-kadhâng. Dhâddhi orèng paghi' èlang amalla. Nèka nè, sè kalancar rejekkè bâca, padâ nèka. Bilâ dâ' nèka berarti ghânjhârra èlang. Bhâjâng duha pon jhâ' niyat sanèka, nyemma' ka Allah, marèna mènta ta' anapa. Nèka bânnè sholawat, mangkèn bâdâ sholawat sè ghâmpang rejekkè. Ya Allah. Dhâddhi orèng, "Man kana yuridu harsal akhirati nazid lahu fi harsihi," lambâ'. "Wa man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib." Sapa orèng cita-citana terro ka dhunnya, kèng ka terro ollè pèssè, maca waqi'ah pèssè, terro dhunnya, ajiyâ neng akhèrat tadâ' pa-apana. Jhâ' rèng amal untuk akhèrat ghi' èpanyarèya pèssè. Nabi sèttong tempo maos nèka, "Alhakumut takasur," kau dilalaikan oleh numpuk-numpuk harta. Numpuk-numpuk harta telah melalaikan kamu, hatta zurtumul maqabir, baru sadar neng kobhurân. Bânnya' manossa sanèka. Mon ghi' odi' lo' infak, abângonana nèka, abângonana nèka. Dhâggi' kobhurân, lo' bisa èkonè'è polè dhunnyana sè èdina'aghi. Sadar. Lo' bisa, adâ' pos. Faqala, adhâbu Rasulullah, "Yaqulu ibnu Adam," manossa ngoca', "Mali, mali." Tang dhunnya, ju, tang dhunnya, tencu. Qala, adhâbu, "Wa hal laka yabna Adam min malika?" Maksodda sanèka nèka. Orèng bânnya' ken-ngangken dhunnyana-dhunnyana. Padahal sampèyan lo' aghâdhuwân dhunnya kecuali sè èkakan. Sè èkakan dhunnyana sampèyan lo' kèra kala orèng laèn. Dhâggu' dhâddhi nèng-konèng. Nèka tok sè èkakan. Nomer dua, au labista sè èangghuy. Fa ablaita, pas laju. Sepeda motor, pokok sè èangghuy nè, nèka tok dhunnyana sampèyan. Lah, sedheng nèka, au tasaddaqta, sè èsadhâka'aghi sampèyan, fa amdaita, nerrossaghi sampèyan. Mangkèn sadhâkana sampèyan nè sè mangkèn neng akhèrat. Ngantos ka adâ' èkissa. Dhâddhi dhunnya saongghuna bâgi tello' nèka. Sè laènna èdina'aghi. Nah, mon asadhâka berarti ngantos mangkèn. Hak keluarga, hak saudara seiman. Ta'awun wa tawasau nè. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nasu wal hijarah. Dâ' keluargana jâgâ dâri naraka. Neng akhèrat jâgâ mangkèn. Beri pendidikan. Pas kènto orèng paghi', "Wal asri innal insana lafi khusrin." Setiap manossa rogi, kecuali orèng beriman, beramal soleh. Sè terakhir, "Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri." Saling wasiat dalam hak, saling wasiat dalam kesabaran nèka, keluargana sè dâ' nèka. Sekedar maca bhâi. Hak orèng Islam sè wajib atas muslim laèn bâdâ lèma'. Raddus salam, ajâwâb salam, wajib hokomma. Sè ngocol sonnat, sè wajib, sè ajâwâb wajib. Dâteng ghellâ' dâ' nèka, nèka bi' ulama èkaghâbây, wajib apa enjâ'? Wajib. Polana alal muslim nè. Iyadul marid, nyandhâ' orèng sakè', ittiba'ul janaiz, artèna mengantarkan ke kuburan. Wa ijabatud da'wah, nèka nekkanè undangan otabâ ajâwâb panggilan. Tasmitul atis, orèng asèm, bilâ ngoca' alhamdulillah, du'aaghi, "Yarhamukallah." Nèka kewajiban kita. "Yarhamukallah." Ghi mon neng-enneng, bes pakè dâ' iyâ tok. Pakè ojhân lokal, ca'na na'-kana'. Nèka tarètan, nèka akhlak. "Unsur akhaka dhaliman au madluman." Nolonga sampèyan dâ' tarètanna sampèyan sè dhalim bân sè èdhalimi. Nèka sahabat lambâ' lo' ngartè nèka. Tolong, pokok tarètan sampèyan tolong, sè dhalim, sè èdhalimi. Nèka ngoca' sèttong orèng, "Ya Rasulullah, ansurhu idza kana madluman." Kaulâ bisa nolong dâ' tarètan mon èkanèyajâ, èdhalimi. "Afara'aita idza kana dhaliman, kaifa ansuruhu?" Kadhi ponapa menurut panjhennengngan mon dhalim? Kadhi napa kaulâ nolonga orèng dhalim? Qala, adhâbu Nabi, sanèka, "Tahjuzuhu minad dhulmi." Nyegghâ sampèyan dâ' tarètanna dâri dhalim. Cegghâ tarètan sè dhalim, kan nèser nèka naraka. Paghi' nè abâlik tarètan. Abâlik paghi', mangkèn nèka sè èkasenneng bisa dhâddhi paghi' palèng èkabenci, tangghellâ'. Mangkèn asadhâka sengka, èman, pas matè, wâdhu-wadhân sè terro èsadhâkaagina. Sampèyan mangkèn ngalakonè ma'siyat. Ghulâ onèng jhâ' nèka ma'siyat bi' ghulâ dibiarkan, paghi' nuntut ka ghulâ sampèyan. Mon mangkèn mungkin peggel. Orèng ngalakonè ma'siyat pas èghâterghâ. "Yâ, jâgâ abâng, Pa'." Ajâgâ orèng la jâgâ abâng dhibi', ghu pa-apa yâ, Dek, Pa'. Jhâ' engko' alako dhibi'. Sanèka kan. Tapè paghi' mon ètorot ghulâ lo' marènta, lo' anasèhat, nèka nuntut. Lambâ' engko' ngalakonè ma'siyat, kakè neng-enneng. Engko' satèya mènta karogiyân, solat kaulâ sè kala' nèka. Maka orèng amar ma'ruf nahi mungkar wajib hokomma. Ètoro' lo' ètoro' pacang. Nèka termasuk dân ghulâ mangkèn sè sanèka nèka. Pokok kok kè madâpa', ètoro' lo' ètoro' ella. Mangkana jhâ' ma'-semma' ka orèng ma'siyat, termasuk keluargana to'. Lo' akodhungan ètorot, ana' sèrè-sèrèna ètorot, paghi' ka rèng towana nèka sè nuntut. Kok mè' ètorot lambâ'? Mala ghulâ toman ka Mekka, orèng nyarè hotel lo' tao nomerra, rèng binè'. Ghi' dhâ-ngodâ nè. Adhu, paghighir ka rèng towana sè bâdâ è bengkona. Nèka napa ta' ghulâ lo' ta' èlepas sakola, ampon mangkèn ta' onèng dhâ' ta' ghârâ-ghârâ emma' nèka ta' ro-karowan padâ nèka. Ghi' odi' èpèkkèrè. Lo' tao nomerran. Bâdâ è adâ'na kamar lo' tao. Paghighir ka rèng towana sè è bengkona. Kè rot-torot ghulâ ampon kanto ghâ'-ghâghâ' ndhâ' enggak kanto ko. Ta' kèng emma' nèka bhâi padâ iyâ. Burung jhâ' amattowa ajâ. Anèka nè. Dhâddhi hak tatangghâ, la sènga' sè andi' tatangghâ. Nèka bâdâ tello' macem tatangghâ nèka. Bâdâ tatangghâ andi' hak tello'. Bhâlâ, tatangghâ, padâ Islamma. Nèka andi' hak tello'. Bâdâ andi' hak duwâ', tatangghâ, bhâlâ, lo' Islam. Otabâ tatangghâ, Islam bânnè bhâlâ. Duwâ' nèka kan. Mangkèn tatangghâ lo' Islam bânnè bhâlâ, andi' hak sèttong, hak tatangghâ. Dhâddhi tatangghâ luar biasa, sampè' Rasulullah nèka, "Ma zala Jibril yusini bil jar." Terros-terros Malaikat Jibril awsiyat dâ' kaulâ tentang tatangghâ nèka. "Hatta dhonantu annahu sayuwarrisuhu," sehingga nyangka kaulâ saongghuna Jibril nèka adhâddhiyâghi ahli waris tatangghâ. Sènga'-sènga' tatangghâ èghâbây ahli waris, ollè warisan dâri tatangghâna. Sampè' dârina polana sè èwasiyattaghi tok. Mangka ka rèng binè' sampè' awasiat Rasulullah, "Ya nisa'al muslimat." He, binè'-binè' muslimat, "La tahqiranna jaratun li jaratiha." Sènga' tatangghâ jhâ' sampè' ènthèng ka tatangghâna. Walau firsana syatin, sanajjân asadhekka kèkèl. Sampèyan nèka, kèkèl asadhekka'aghi, bânnè koko dâtto. Pamèlo tatangghâna sanèka. Pamèlo tatangghâna, jhâ' sampè' sampèyan arassa polana sè èkabâgi sederhana. Pamèlo tatangghâna. Malah neng hadis laèn, mon bisa aghâbây kowa, pabânnya' aèng èlègghâ. Pola mè' mèlo tatangghâna, bâri' kowana tok. Sakèng dârina cè' anona tatangghâna. Mon sampèyan sajân durin kanana ghi, coba pottrana sampèyan cè' terrona sampèyan. Sampèyan lo' andi' pèssè. Wa' la ngakan durin, bâuna kabâr salèbâr, lo' mèlo kan, è? Tatangghâ, tatangghâ. Sampè' Rasulullah nè, "Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min," tello kalè nè. "Demi Allah, ta' iman jiyâ, ta' iman jiyâ, ta' iman jiyâ." Atanya sahabat, "Wa ma dzalik?" Napa Rasulullah sè kènto'? Qala, "Al-jar, tatangghâ. Jarun la ya'manu jaruhu bawa'iqahu." Tatangghâ sè ta' matennang. Tatangghâ sè aghâbây tatangghâ sèttonga ta' aman. Ano kana èntep labângnga arapa? Wa' jhâlâ' la dâteng la, jiyâ. Adhu. Dâ' nèka. Dhâddhi sakodhuna mon tatangghâna ko' ghi' angkat ka Jakarta palèng pa' arè, ya konci tegghu'aghi, dâ' nèka bhendher. Sakèng dârina parcajâ. Biyasana sakodhuna. Arèng jhâ' lo' aman, jhâ' orèng lo' beriman. Sampè' la yadkhulul jannata man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Lo' kèra maso' sowarghâ orèng sè ta' aman dâ' tatangghâna. Mon kalowar bit-abit, binèna tako' èganggu. Mon tèdung dhân-bâdhân, ajâm èperrè. Nah, nèka sè aktif, nèka sè pasif. Penuhi hak sesama dengan akhlak Islam yang pasif. Nah, nèka sè bânnya'. Mon lo' bisa beri manfaat ka orèng laèn, mon bisa jhâ' aganggu. La'ana Rasulullah al-mutasyabbihina minar rijal bin nisa, wal mutasyabbihati bin nisa, minan nisa bir rijal. Orèng binè' kè' malakè', orèng lakè' nè' mabinè'. Ghulâ sèttong tempo bâdâ pottrana kèyaè obu'na lanjhâng. Tomana temmo bi' ghulâ, dhâddhi ghulâ ngeller, engko' lo' maènga' ka rowa cangko'. Akhèrra èkèndhâ bi' ghulâ. "Gus, sampèyan kèndhâ, obu'na sampèyan lanjhâng?" "Èngghi, ko'." "Noro' mangkènan nèka, ko'." Lo' saropa bi' rèng binè' nèka, ko' bi' ghulâ. Langsung ka kopèngnga orèngnga. Bânnè ka bâlâkanga, ka kopèngnga. Orèng bânnya' sanèka sè ètalè'è, nèka saropa. Maka padâ bi' monafèk. Bilâ rapa persen jiyâ, iyâ dusana jiyâ. Mon dusana è dhunnya bârâmpa, èbitong arèyan nèka. Bân arè dusa tok berarti. Padâna orèng ngangghuy sotrana, bân arè dusa tok. Kan padâ bi' bhâjâng. Lagghu' polè, lagghu' polè, kan sanèka omor kaulâ panjhennengngan èbukka' sanèka. Kosong saarè. Lagghu' kosong polè sanèka. Dhâddhi arèyan èbitong tok. Dhâddhi nèka èlaknat berarti haram. Allah, Rasulullah alaknat dâ' orèng lakè' sè saropa bi' rèng binè', rèng binè' saropa bi' rèng lakè'. Napana bhâi? Saompama orèng lakona rèng binè' ngangghuy sarongnga lakèna, ta' ollè, ngarageng taporop. Ta' ollè makè dè. Otabâ rèng lakè' ngangghuy sarong binè' bâdâ anona lakona bâdâ kembhângnga, ampon. Mangkèn nèka bânnya' sè cem-macem. Bâdâ kodhung nyamana kodhung syar'i. Ternyata bâdâ kembhângnga. Pakembhângnga kaper, kan lo' ollè. Syar'i. Adhu, Ono' tè-ngatè, Kè. Nèka, bâdâ rèng binè' paghi' sè lo' ngèdhing bâuna sowarghâ. Khusus rèng binè' nèka. Nisa'un kasiyatun ariyatun. Rèng binè' akalambhi, apakèyan tapè talanjang. Bânnya' kan? Lawan aghi atanya kan? Bânnya' mangkèn. Ini dua ghi, bilâna radhâng, otabâ lo' cokop laghuna katon-kinton, katon-kinton. Otabâ tebbel, tapè serrep. Padâ jhughân, padâ bi' leppet. Padâ nèka. Bentong. Lah, kaulâ serrèng ngoca', orèng kadhâng lopot ka rèng lakè'. Makè rèng lakè' tarètan padâ. Sampèyan mana solat, angghuy calana, serret, abhâjâng. Apa lo' katon aoratta jhuwa? Padâ. Dhâddhi mon abhâjâng, kalambhi pakabâbâ, sèkèrna kinton atotop. Kan aoratta rèng lakè' kinto. Tapè mon acalana'an, pas pagghuna sojud, kan jhellinga. Ajâ makerrek. Padâ mon rèng binè' kapan serret èkoca' lo' notop aorat, apa lakè' dâ' iyâ? Bhunten padâ. Makè lakè' mana solat acalana'an. Mangkana orèng Pakistan calanana palèng èbèr. Lo' anapa di luar. Torè mangkèn parhatèyaghi orèng ka rèng binè' ètto. Mana solat, kan wajib notop aurat. Tidak mengganggu pendengaran orang, kena. Dan nèka, ma'ilatun kowa, mudah tergoda. Mumilatun menggoda. Rèng binè' ghâmpang tergoda bi' orèng laèn, abâ'na dhibi' lakar mumilatun, adhâ-ghudhâ. Iyâ, mangkèn aghudhâ nèka makè kèng neng-enneng. Cè' mon rèng lambâ' kok cè' ngangghuy penggel. Bilâ dâ' rèng ajhelling èpagungsèng padâ nèka. Èman karè beddhâ' dâ' rèng ajhelling sanèka. Nèka la yadkhulnal jannata. Orèng binè' sè akalambhi tapè talanjang, lo' maso' sowarghâ. Bân ta' ngèdhing bâu aroma wangèna sowarghâ. Sènga' hadis, ghi. Bâuna sowarghâ jiyâ èkèdhing neng jhârâ' 500 taon. Jhâu berarti dhâri sowarghâ. Jhâ' karo kèng dâ' iyâ, sajân mon la andi' lakè kan la lo' kèra lakè rèng laèn. Mè' ghi' jhâjhâ'aghi ka orèng. Lah nèka, mangkèn mènta perhatian para marèya nèka. Perhatian tidak mengganggu pendengaran orang lain. Nèka mangkèn sè merajalela luar biasa. Malah mon è kènto nèka molaè kol 3 nèka la aganggu orèng. La aganggu orèng. Marèna tarèman pas adzan, marèna adzan to-katowan polè. Cèng la adzan ghi' to-katowan polè, ghellâ' la to-katowan polè kol 3. Untuk apa rowa? Betapa bânnya' orèng sè dhâddhi korban lo' bisa khusyuk, kacau pèkkèrra polana ngèdhing nèka. Sakèng lo' bisa, lo' berdaya. Coba perhatiyaghi Rasulullah. I'takafa Rasulullah fil masjid. Lah mangkèn tangghâl 23 ta' ngghi. Lah nèka ghulâ lèkèng polana nerrangaghi tauhid, polana la bânnya' è luar. Sampun mangkèn nèka malem Lailatul Qadar, ca'na Rasulullah. "Taharru Lailatul Qadri bil witri fi asyril awakhir min Ramadan." Sarè Lailatul Qadar nèka neng jil-ghânjil 10 sè akhir. 21, 23, 25, 27, sarè kènto. Nèka Rasulullah bilâ 10 sè akhir biyasa neng è masjid. Yang ghulâ lo' bisa. Sè koca' i'tikaf neng è masjid kowa, selama panjhennengngan niat i'tikaf masjid, makè adhungèng sama, Pak. Èbitong i'tikaf terros. Bi' malaèkat, "Allahummaghfir lahu warhamhu." Du'aaghi to. Lah mangkèn nèka du'ana mon Lailatul Qadar, Siti Aisyah atanya dâ' Rasulullah, "Manabi kaulâ onèng mangkèn cèr-ancèr Lailatul Qadar, maosa napa?" Nèka, "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Allahumma innaka afuwun, adâ' ya karima. Kèng dâ' roma sè terro lo' padâ bi' Nabi, pas, ngghi biyasana. Cè' mangkèn manè Madhurâ nèka terro lo' fanatik ka Nabi. Mana sojud, "Subhana rabbiyal azimi," sè terro lo' padâ bi' Nabi, "wa bihamdihi," la lo' padâ. Essa ngaran lo' padâ. Shalawat mon adâ' sè noro' Nabi, adâ' Sayyidina, oh, lo' essa, kodhu bâdâ, marè lo' padâ. Padâ nèka. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhib. Bâdâ karimun biasana kan? Sè Nabi adâ'. "Innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Ajunan maha nyapora. Tuhibbul afwa, senneng nyapora, maka fa'fu anni, pabânnya' kènto. Lailatul Qadar nèka bânnè sakilat, molaè mangkèn hatta matla'il fajr, sampè' fajr. Nèka Rasulullah iktikaf è masjid, sampè' Rasulullah wafat èterrossaghi sareng rajina è masjid nèka. Pokok jhâ' kalowar ka masjid. Èngghi iktikaf nèka bisa sakejjhâ', bisa abit. Mokok ka masjid, niat iktikaf sajjhâm, 2 jhâm, iktikaf berarti malaèkat adu'aaghi tok. La padâna rèng apasa mangkèn nè. Orèng apasa, ngajhi, ngajhina rèng apasa. Tèdung, tèdungnga rèng apasa. Iktikaf sanèka. Tèdung è masjid, tèdungnga rèng iktikaf, rèng ibadah. Ghânjhâr terros. Rasulullah iktikaf è masjid, fasami'ahum yajharuna bil qira'ah. Rasulullah mèreng sahabat manyarèng bâcana. Fakasyafa sitra. Rasulullah pas mokka' tabir. Kan Rasulullah nèka è dâlemma Siti Aisyah sema adhempet bi' masjid. Èbukka' polana sè nyarèng nè. Wa qala, adhâbu Nabi, "Ala inna kullakum munajin rabbahu." Ketahuilah, saongghuna panjhennengngan sadhâjâ kènto teppa' monajat ka Allah, tor-mator ka Allah, to'-koto' ka Allah. "Fala yu'dziyanna ba'dukum ba'dha." Jhâ' nyakè'è sampèyan dâ' orèng laèn. Ya Allah. Lambâ' torè bâjângaghi, adâ' speaker. Kèngèng pakajâ bâca neng solat nèka. Teppa' solat sanèka, "Bismillahirrahmanirrahim," dâ' nèka. Sementara orèng laèn kan bânnya' sè ngalakonè ibadah laèn. Kaco pèkkèr. Orèng asolat kènto molaè dâri akal, mata, èlong, kopèng, ta' nèng ghudhâ. Coba sampèyan èlongnga ghudhâ. Sampèyan abhâjâng. Pas bâdâ orèng aring-ghuring napa? Sè nyaman atabâ satè? Enga' satè. Kopèng sanèka jhughân. Bâjângaghi, dhâddhi masjid terro tennang saongghuna. Orèng è bengkona sompek bi' na'-ana' engko' satèya iktikaf masjid terro tennang neng-enneng. Rammè masjid. Waduh, luar biasa. Coba perhatiaghi nè. Sènga' jhâ' nyakè'è sampèyan ngangghuy ennon nè. "Fala yu'dziyanna." Ongghu-ongghu jhâ' nyakè'è sampèyan dâ' orèng laèn. "Wala yarfa' ba'dukum ala ba'din." Jhâ' panyarèng nè. Cè' jelas, yarfa' ko manyarèng. Jhâ' panyarèng sampèyan attas è dâlem maca nè. Au qala fis shalah, neng solat. Ya Allah. Neng solat. Sampèyan mon lo' parcajâ, rassa'aghi. Masjid sè imam neggu' mik, bi' masjid sè ngètek, rassa'aghi ibadana. Beda. Kapan mara bhâjâng, pas neggu' mik, pokoknya sampè' la ilaha illallah, sampè' pokoknya ka enga' sarè. Kaulâ onèng abhâjâng bi' Yusuf. Aduh, aduh, nèka nè. Jhâ' kadhibi'i, tarètan. Ta' osa kessa, kaulâ serrèng ngoca', kessa aslina lambâ' molang. Imam molang sè è bâbâ, sè è budi bânnya' lo' tao aksara, èpakajâ. Mangkèn jhâ' la bisa kabbhi, èghi' pakajâ tok bhâi. Nah, dhâddhi aganggu orèng nè, bayangkan suasana di masjid kita. Ana ca'na ghellâ' molaè kol 3 la tatangghâna lo' bisa. Sampèyan bhâi kan orèng maca Yasin, èbâca ngangghuy loudspeaker atabâ ngangghuy pengeras suara. Sampèyan maca Waqi'ah lo' kèra dhâddhi. Lo' kaco. Makè bhâjâng lo' kèra hoso'. Tamba laguna pas nyaman kan. Lakar adu ghendu'en koloppè. Bâdâ na'-kana' rosek laguna, wah, laguna Ida Laila. Tapa' bhâjâng. Aduh. Ora la. Nèka, tak mengganggu penciuman orang lain. Ini padâ pa' nèka akhlak. Nèka lho. Sampè' mon Jum'adhân sonnat nèka khilaf ulama. Bâdâ sonnat sè umum masyhur, sonnat muakkadah. Mon Jum'adhân mandi. Adus, mandi, nèka bâdâ sè ngoca'aghi fardhu, wajib. Artèna sonnat sè ma'-semma' ka wajib. Mon Jum'at sonnat mandi. Nèka, "Idza raha ahadukum ilal jumu'ah falyaghtasil." Bilâ sampèyan ngarebbhâghi ka masjid Jum'at, silakan mandi ghâllu. Hadis nomor 2, "Man tawaddo'a yaumal jumu'ati fabiha wa ni'mat." Sapa orèng awudu neng arè Jum'at, ya, jiyâ berarti ngalakonè sonnat, ajiyâ bagus sudah. "Wa man ightasala fal ghuslu afdal." Orèng sè mandi ghâllu, mandi jiyâ lebbi utama. Maka kemudian lo' wajib ghento, sonnat muakkadah. Anapa? Nèka lè. Mon Jum'adhân sampèyan apolong bi' rèng bânnya'. Ghâlânon bâuna sampèyan jhâ' aghânggu ka rèng abhâjâng. Nèka lambâ' mon èpakè ka nèkowa. Bâcaan jhâ' jâ-kajâ, pakèdhing ka abâ'eng dhibi'. Bânnya' sè lèro paham, orèng mana solat, pa, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah," padâ iyâ. Èkèdhing ka abâ'eng dhibi', bânnè ka abâ'eng dhibi' to bi' tatangghâna nèka. Bâdâ, kan? "Rabbana lakal hamd." Padâ iyâ, bhâjâng. Jhâ' pakèdhing, ka abâ' aromasa kè sè èkarebbhâghi. Nèka kan aghânggu orèng laèn. La lo' ollè dhi' jiyâ. Iyâ kan? Naha Rasulullah, la nèka. Dhâddhi bâuna pè'-keppè'eng. Mon bisa aro'oman. Kan sonnat aro'oman polana nèka aghânggu orèng. Aghânggu orèng, alhamdulillah. Mon dâ'-adâ'eng pangajiân sèttong akhèr lambâ', orèng ghi' bânnya' kalambhina pat-kalpat, mangkèn la lo' kalpat. Orèng Madhurâ sampè' sanèka, lo' èbâ kompo, adhu. Pas sapa kanthana? Pan ma'-semma' buka tempè. Jârèya sampèyan odi' sakalèyan, kodhu arabâ dhibi' sampèyan. Ro'om mon bisa, asadhâka ka èlong orèng laèn, sampè' nè, èwajibbhâghi mandi polana dhâggi' atemmo bi' orèng bânnya'. Kènto nè. Naha Rasulullah an aklil basal wal kurras. Rasulullah ngalarang ngakan bhâbâng potè. Lambâ' nèka. Bhâbâng potè bân kocai. Polana abbhâna, mangkèn jhâ' mangkèn pettè. Lambâ' adâ' sikat gigi, adâ' odol, kan? Alarang. Fawalabatnal hajatu. Fawalabatna artèna kaulâ terpaksa, cè' terrona, ngakan kaulâ bhâbâng potè. Fa akalna minha, ngakan kaulâ minha dâri bhâbâng potè. Faqala adhâbu Rasulullah, ngarai kèdhing abbhâna, nè, "Man akala min hadhihi syajarati al-muntinati fala yaqrabanna masjidana." Wah. Sapa orèng ngakan dâri apa? Dâri apa ya? Ghângan sè bâceng bâuna jâ, jhâ' ma'-semma' ka tang masjid. Arèya. Coba karna adâ' nerrangngaghi kènto. Bahkan sengaja nyomet roko' ghâllu sè ka masjid. Ètegghu bi' sè kangan, sè kacèr sajâdâ mangkat aroko' jâ, no. Lah sè nyettel, sè polè sè prihatin dâ' remma, Qur'an èsettel. Makè kèng settel kaset, tapè sowarana Qur'an èsettel, bilâ èsettel pas kadhi adâ'na aroko'. Sala lo' èbâca Qur'an kèng ghâbây bâkto. Coba pèkkèr sampèyan nèka. Qur'an dhâbuna Allah, menneggu' nangghina wudu, bâca sèttong horop ta' ollè ghânjhâr, 10 ghânjhâr. Kèng ghâbây tel-settelan, mon tanya'aghi mè' settel, sopajâ orèng tao, jâ' rèya para' manjhângnga. Oh, berarti jâ kèng ghâbây kenthong. Qur'an ghâbây kenthong. Betapa hinana Qur'an bân bâdâ'â. "Wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Bilâ Qur'an anu sima', tapè karna marajalela. Kan bânnya' orèng lo' adhâsar ca'na ghulâ ghellâ'. Kèla noro'-noro' dhi. Moso' sala jâ' kèyaè kabbhi. Adâ' dhi'-andhi' nè. Okor coba pèkkèr sampèyan. Ghi' bânnè masjid polè. Sèng pèngghirra embong. Allahumma sholli. Ghulâ peggul neng atè nè. Sèng lalèbât orèng mènta sombhângan èsettel. Ya Allah, Sudais sè èsettel. Torè mon malem kènto, adâ' sè ngèdingngaghi, na, orèng sibuk, napa polè sèyang, sholawat bhâi la. Setel sholawat. Jhâ' Qur'an. Kèlo tarèma nassa Qur'an. Akhèrra orèng terbiasa mengabaikan Qur'an. Ya, Qur'an padâ bi' nyanyian akhèrra. Nasibbhâ. Fa innal, bâuna, bâuna. Fa innal malaikata, karna sangghuna malaèkat ya arassa sakè'. Mon manossa arassa sakè'. Mon manossa bâji', malaèkat dhiyâ kèya. "Man akala suman au basalan falya'tazilna wal ya'tazil masjidana." Sapa orèng ngakan bhâbâng potè, bhâbâng mèra, bhâbâng potè, silahkan jauh dâri kaulâ. Jauh dâri masjid kaulâ. "Wal yaq'ud fi baiti," toju' è romana bhâi, jhâ' ka masjidan. Sabâ' aganggu orèng laèn. Coba sampèyan mon lo' parcajâ, asholat bi' orèng sè roko'an. Pas angèn dâri dâjâ, sampèyan neng dâri lao'. Padâ sojud, adhu, bâuna luar biasa. Kèsa la biasa dâ' nèka nè, bhender nèka. Nèka kè ngakan sèttong bâkto bhâbâng nèka. Mon rè bhender. Betapa moljâna Islam mon èlaksana'aghi nèka. Sampè' nilai tinggi akhlakul karimah. Ngèrèng. Parhatèyaghi nèka. Inna rajulan sa'ala Rasulullah. Orèng atanya dâ' Rasulullah, "Ayyul muslim khair?" Orèng Islam sè kadhi ponapa sè palèng saè, Rasulullah? "Man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi." Orèng Islam sè malamet Islam laèn dâri oca'na bân tanangnga. Lambâ' ghi' adâ' HP nèka. Ghi' adâ' internet. La padâ iyâ. Sè masalamet Islam laèn bi' tanangnga. Lambâ' èkiyasaghi perbuatan ghânto. Mangkèn ternyata lakar la tanang sè ca'-ngoca' orèng. La orèng sè akhlakul karimah kodhu remma orèng sè amolja'aghi orèng laèn. Innal mu'mina, lane, la yudriku bi husni khuluqihi darajatas shaimil qaim. Subhanallah. Orèng mukmin kalabân akhlak sè saè bisa nyapo' dâ' dârâjhâddhâ orèng sè apasa mon sèyang, mon malem abhâjâng. Darajatas shaimil qaim. Dâ' dârâjhâddhâ orèng sè apasa mon sèyang, pasa sonnat, malem sholat tahajjud otabâ ibadah. Berarti bân arè ollè ghânjhârân tok. Atemmo bi' orèng mèsem, "Assalamualaikum." Orèng dhing orèng anona ghâgghâr, padâ nèka'aghi. Dhâddhi salalu dâ' nèka manfaat ka orèng laèn. Orèng sè lo' andi' akhlak, coba pas nemmo bâto, ma' tengnga nèmbong. Sapa kerembung depan dâi. Nyabuk dhân-bâdhân. Kan sanèka, kan? Ah, nèka, sampè' Nabi ajamin. Lah nèka. Mangkèn orèng lebur ta-banta'an. Islam untuk dipahami, diyakini, dan diamalkan, bukan untuk didebat. Mon cocok nyatorè ta' cocok, dina'aghi lo' parlo debat. Sè èkoca', "La ikraha fid din, qad tabayyana rusdu minal ghayy." Nèka nè. Adâ' paksa'an neng aghâma arapa? Terlalu jelas. Sè hak bân sè batil, jâ. Dhâddhi orèng kèng terro bilâ abanta berarti kèng sombong. "La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi misqalu dzarratin min kibrin." Kèng sombong, bangga ka abâ' polana sè alim kan. Polana sè pèlak. Nèka Nabi nè, "Ana za'imun baitin fi rabidil jannah." Engko' ajamin roma è pèngghirân sowarghâ. "Liman tarakal mira wa in kana muhiqqan." Untuk orèng sè adhingghâl perdebatan, ghejjhâng-ghejjhângan. Ta' mangkèn bânnya' banta-bantahan. "Wa in kana muhiqqan," sanajjhân bhendher. Ella la jhâ' èmot, dhi. Islam bukan untuk dibantah, untuk bantah-bantahan. Sè narèma nyator, sè lo' narèma ampon. Nyaman dâ' nèka-nèka. Nèka. Orèng bisa nahan abâ' lo' aghejjhângan tentang Islam, èjhâmin roma è pèngghirra sowarghâ. "Wa bi baitin," kaulâ ajhâmin roma, "bi wasatil jannah," di tengah-tengah surga, "liman tarakal kadziba," untuk orèng sè lo' ghendhâghân. Mon akhlak tas-attas, tarètan. Orèng sè adhingghâl ghendhâk bi' engko' bherri' roma è tengnga'anna sowarghâ, "wa in kana mazihan," sanajjhân kèng aghâjâ'. Jhâ' ghendhâk sanajjhân aghâjâ'. "Wa in kana mazihan," sanajjhân berkelakar. Sè budi-budi, "Wa bi baitin fi a'lal jannah liman hasuna khuluquhu." Tas-attas. Luar biasa, rè. Mangka orèng sè bhâghus akhlakka, amalla lo' kèra terkurangè, banyak doa dari orèng, doa sukses. Sabâb lo' nyakè'na orèng. Dhâddhi amalla bhuto lo' kèra kala orèng. Nèka ontongnga. Bâ'na tombhi bi' orèng asadhâka, minimal assalamualaikum. Afsus salam, tahabbu, tebarkan salam. Nanti kalian bisa saling mencintai. Kaulâ ajhâmin sowarghâ, roma è attassa sowarghâ. Berarti roma tingkat, ya. Ghi' ngangghuy lift, tang-tang. Mon satèya sè larang sè bâbâ dinna', mana dâ' lèndhu. Ango' è attas, kan? Paghi' nyaman cet. Dhâddhi, jangan kecewa. Satèya kadhâng, satèya adhu nèser kana Rasulullah lambâ' lo' andi' HP, kan dâ' iyâ jhellingnga. Kasihan, lo' toman nompa' pesawat, kan èkowa. Paghi' bâdâ kabbhi jhâ' ghâjâ'. Èberri' roma mon attassa sowarghâ liman hasuna khuluquhu, untuk orèng sè akhlakka saè. Adhu. Dhâddhi mon terro taowa keindahan Islam neng akhlak, nè. Bilâ akhlak saè, terlindungi ibadah kita. Bilâ akhlak gagal, sudah. Tongghâllâ nèka ghellâ'. Essèna mangkèn èlindhungi bi' tutup akhlak. Terus, nèka marè tao, apa akhlak kowa? Nèka, nè. Kata-kata, sikap, dan penampilan. Kalau kata-kata, ucapan, dan sikap serta penampilan kita membuat orang lain merasa dihargai, merasa diperhatikan, tidak disakiti, berarti akhlak kita baik. Mon tello' kènto ucapan kita, sikap dan penampilan kita membuat banyak orang tersinggung, tersakiti, terabaikan, tidak dilayani, berarti akhlak kita akhlakul madmumah, akhlak jelek. Bâdâ orèng, nèka sè terakhir, nè. Orèng abhâjâng Jum'at, kaos oblong. Kantha, nè, kaos tang bhâdhân dhibi', tang kaos dhibi', èangghuy sampèyan bhâjâng Jum'at. Essa napa lo' essa? Essa kan sholatta. Coma sampèyan akhlakka lo' saè, membuat orang lain terganggu pèkkèrra. Ayo, kadâ. Orang lain terganggu pèkkèr. Polana sè dâ', pastè orèng, "Oh, na'-kana' rè ta' ro-karowan, Jum'at," mastè dâ' nèka. Lah nèka nyamana penampilan sampèyan membuat orang lain banyak terganggu, ini akhlak sampèyan lo' saè. Dhâddhi termasuk bilâ neng kondisi pesantren, kan, angghuy model pesantren kèya. Lah, nèka korban, bilâ akhlak kita ta' saè, dosa sosial pemicu kebangkrutan amal neng akhèrat. Hadis nèka serrèng èpadâpa' jhughân bi' ghulâ, kan. Nèka, nè. "Wa hal tadruna manil muflis?" Tahukah kalian siapa yang dikatakan bangkrut? Qalu. Sahabat adhâbu, "Al-muflisu fina, ya Rasulullah, man la dirhama lahu wa la mata'." Bangkrut di kalangan kami orang yang tidak punya uang, tidak punya barang. Adâ' kabbhi, pèssèna adâ', dhâghângnga tadâ'. Qala, adhâbu Rasul, "Bânnè. Innal muflisa min ummati may ya'ti yaumal qiyamati bisiyamin wa sholatin wa zakatin." Bânnè sè koca' orèng bangkrut, dâ' iyâ dâri ommat kaulâ, orèng sè paghi' neng kiamat, Ngèbâ ghânjhârân solat, pasa. Ngèbâ ghânjhârân solat, zakat. Bersamaan dengan itu, wa ya'ti qad syatama hadza. Èrdo hadza padâ. Toman nyella kahormadhâ orèng laèn. Qadzafa hadza, pernah nodhu zina ka orèng laèn. Wa akala mala hadza, toman ngakan artana orèng laèn. Fayuq'adu, paèpatoju' orèng nèka muflis. Fayuqtassa hadza min hasadi, èkisos. Èkisos ko dâ' remma, yâ? Èserraèn. Orèng sè toman èsalaèn, èsakè'èn molaè A, B, C, D nèka, akhèrra mènta amal bhâghus nèka, nè. Hasanatihi ghellâ', solat, ghânjhârân pasa, ghânjhârân zakat, èpènta. Orèng sè nèka. Dhâddhi sè A mènta amal bhâghus, sè B mènta amal bhâghus, sè C mènta amal bhâghus. Fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alaihi minal khataya. Mon amal bhâghus la tadâ', sementara otangnga ghi' lo' èserraèn kabbhi. Solat èkala orèng kabbhi. Otangnga ghi' bânnya' orèng nagi. Kaulâ lambâ' dâ' nèka, ana' dhusa ka kaulâ nèka, nèka. Dâ' remma mon dâ' iyâ. Ukhidha min khatayahum, dhusana orèng bânnya' èpèkolaghi ghânèka. Nèka sè asarra ka sowarghâ bârâ burung. Faturihat alaihi, dituangkan, èsèlèn, ètotta' dhusana orèng bânnya', alaihi, atas muflis. Ghellâ' asalla ka sowarghâ ngèbâ ghânjhârân bânnya', èkala orèng kabbhi. Lalo nemmo jhâlân polè, summa turiha finnar, èlempar orèng nèka ka naraka akhèrra. Lakin to' sè èkarebbhâghin, bilâ akhlak lo' bisa alindhungi amal kaulâ panjhennengngan, amal sè long-molong dhi'-dhiddhi' paghi' kala' nè. Jhâman mangkèn nè teppa' dâ' nèka, lho. È YouTube ghâjâ' orèng ca'-ngoca', neng Facebook ghâjâ' orèng ca'-ngoca'. Apa salana? Mon ghulâ la èkennal sanèka, ini kiai yang tidak bisa baca kitab. Orang baca kitab tuh harus mondok dulu, ya, kowa. Cèng lo' tao ka ghulâ, lho, kèra. Èngghi lo' anapa? Kèng ambo ngaten, maca neng, maca, kèng maca tarjema'an nèko. Aduh, aduh, pora Allah, pora Allah. Tongghâlla dâ' nèka nè. Lah, mangkèn mon terro lebbâr, pong-pong ghi' lo' matè, dhusa ka orèng laèn nèka nè. Imam Nawawi dhâlem Riyadhus Shalihin madhâpa' dhâbuna ulama, tobhât nèka wajib dhâri tiap dhusa. Pong-pong ghi' bulân Ramadan, mana tobhât, è. Fa in kanat min haqqillah, mon dhusa dhâri hakka Allah, dhusa ka Allah, bhâjâng bat-lambat, bersèyan korang, kantana, lo' dhusa ka orèng, dhusa ka Allah. Ah, nèka maka saradhâ neng tello'. Yuqli' anil maksiat, ambuwi maksiat sè èkalako, sè ètobhâdhi, ambuwin. Nomor dua, kasta. Sabâb jiyâ paghi' nyèksa abâ' dhibi'. Pas asajjhâ, lo' abâliyâ polè saomorra. Tello' nèka. Dhâddhi ambuwin, pakasta, arè engko' nè'matta la tadâ', sennengnga la tadâ', kèng karè dhusana paghi'. Pong-pong mangkèn tobhât ka Allah. Termasuk dhusa ka hèwan, kan, jhâ' empa' entar ka hèwan sanèng mènta sapora. Ta' osa ka Allah mon dhusa ka hèwan. Pong mangkèn. Jhâ' ghi' mènta sapora ka ajâm. Ah, wa idza tata'allaqa bihaqqil adami, mon dhusana ka orèng. Duwâ' berarti. Bilâ dhusa ka orèng, dhusa ka Allah polè. Tobhâddhâ atamba tello'. Bitahallulil adami ala haqqihi, mènta halal ya dâ' bersangkutan. Dâ' orèng sè dhusa nèka kan lo' mungkin mènta sapora nèka. Allah ta' nyapora, lè. Allah ta' nyapora dhusana kapadâ manossana, nèka berrâ'eng. Dhâddhi mènta sapora dâ' yang bersangkutan, jhughân marasa kasta polana Dhusa ka Allah kèya, jhâ' larangan Allah nèka. Maka dhusa duwâ' berarti dhusa ka orèng kènto. Ghi, namong saka'dinto yang bisa saya sampaikan. Mudah-mudahan apa yang kita cerna ini dhâddhi èlmo sè manfaat, sè abarokah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.